Аԥсны акультура иахьатәи аҭагылазаашьа. Иахьа ара ирацәаҩны ааԥхьара рыман, аха амзызқәа ирыхҟьаны изымааиз рацәахеит. Иахьа акультура знапы алаку, иалахәу ауаа шәоуп иахьа иаҳзымҩахыҵыз, уи азыҳәаны шәажәахәқәа ҳаҳар ҳҭахуп. Уажәы ажәа исҭар сҭахуп Олег Нестор-иԥа Дамениа. Атрадициатә культуреи иҿио акультуреи еиԥшӡам. Ажәытәра ақәра змаз ахаҵагьы аԥҳәысгьы аҳаҭыр, апату зрықәыз, избанзар, ажәытәра урҭ иаҳа ирылан аҿатәра аасҭа. Абра епиграфсгьы исымоуп, иара ажәытә, историческое предание, ажәытә ҳәамҭоуп. Епиграфсгьы ҟасҵеит, аепиграф убыс аҳәоит: иарбанзаалак абиԥара раамҭа иаҳа иеиԥшуп изхылҵыз раасҭа ҳәа. Абри ҳара иҟалап, иахьа мыцхәгьы иаҳбарҭан иҟалазар абри аҩыза ахҭыс, абри аҩыза аситуациа. Иахьа абри азыҳәан, ишԥашәасҳәари, атрадициатә культура ҳәа ҳара иҳамаз аабыкьанӡа ҳаанагеит. Аибашьра аҟынӡа иара ҳаанагеит. Ҵоуп, 19-тәи ашәышықәсазы аҩыратә культурахь ҳаиасит. Аҩыра аҿиара иатәуп. Аҿиара анаҳҳәои, ани атрадициатә культуреи анаҳҳәои, урҭ дара еиԥшӡам. Аҿиара еснагь иҟоу аситуациа, иҟоу аҭагылазаашьа, иҟоу анормақәа, иҟоу аԥҟарақәа убырҭ еснагь еиҭаркуеит, идырҿиоит, убыс еиԥш иҟоуп. Убри аҟынтә 19-тәи ашәышықәса азы ҳара аҩырахь ҳаиасит. Абра хәыҷык иахьцәаны исҳәозар ҟалап, аха аҩырагь иацуп ашәарҭара. Атрадициатә культура аҟара иара акультура, иарбанзаалак акультура традициатә культуроуп. Итрадициатәым культура ҳәа ыҟаӡам. Атрадициатә культура ианиасуа аҿиарахь, усҟан ицәырҵуеит ацивилизациагьы. Ацивилизациеи акультуреи дара еимадоуп. Ауаҩытәыҩса дмаарыхкәа ихы изныҟәгаӡом. Аха абра схы иасырхәоит сара, сышәзаԥхьар сҭахуп, ишәыдызгалоит, иҟәнышәымшьозар, Маркс иажәақәа. Ну, уажәы исзыԥшааӡом, аха усгьы ишәасҳәоит. Ауаҩы дмаарыхкәа ихы изныҟәгаӡом, аха дзаарыху, Маркс иҳәоит ус, дзаарыху акрифаларц акәӡам, иҳәеит. Акрызифо иԥсы ҭазарц азоуп, иҳәеит. Убри абанҭ ажәақәа ииҳәаз ҵакыс ирымоу убри ауп, ауаҩы дзыҟоу, дуаҩны дҟазҵо акультуроуп, адоуҳароуп, аԥшӡароуп. Ҩныҵҟала интеллект имазароуп. Убри азоуп иара дзыҟоу, иара иԥсҭазаара иамазароуп ахшыҩҵак, смысл, ахықәкы, цель. Ауаҩытәыҩса уи имаӡамкәа ԥсҭазаашьа имаӡам. Ҳара иахьа абарҭқәа зегьы, ишԥашәасҳәари, амалырҳарахь иаҳцәиасит. Убри аҟынтә ара иҟоуп ашәарҭара, еиҭах исҳәоит, ишәасҳәеит, уажәы абра сышәзаԥхьар сҭахуп, аҵыхәтәа ишыхсыркәшо, егьырҭқәа зегьы срылаӡам, ҳсайт аҟны иҟоуп, аинтерес змоу, ҳәарас иаҭахузеи, даԥхьар ҟалоит. Уи хсыркәшоит 20-тәи ашәышықәсала, аибашьра аҟны ҳанааиуаз аламҭалаз. 20-тәи ашәышықәсазы ишьақәгылт аԥсуа милаҭтә интеллигенциа. Иҿиеит асахьаркыратә литература, аҟазара, анаука, есааира иҭбаахон аԥсуа культуреи егьырҭ акультурақәеи реиҿцаара, реилибакаара. Аԥсуаа ишьҭырхит аҿыц аамҭа иашьашәалаз асоциалтә хаҿра. Урҭ рыхьӡ инаҩуан Аԥсны анҭыҵгьы. Аха убри аамҭазы аԥсуа культура ҵаҵӷәыс иамаз ахәшьаратә система, ценностная ориентация, аԥсуа дзышьҭаз еиқәдырхеит. Аҿыц иаларгалоз асистема бжьнамхӡеит. Асистема еиқәдырхон. Уи еиларымгаӡеит. Ажәеи аҿыци акультура аҩныҵҟа еиҿагылара рыбжьаӡамызт, еинраалан ихаибарҭәаауан. Уи иамаз амилаҭтә хаҿра иақәырхо иаауан аԥсуаа. Урҭ ркультура, рмилаҭтә хаҿра аадырԥшуан, ишьақәдырӷәӷәон, даҽа жәларык рхы рыладырҩашьаӡомызт. Аҭоурыхгьы рҽаламырӡкәа иахьа уажәраанӡагьы иааиуан. Аԥсуара акәын аԥсуа социалтә идеалс, динс имаз. Аԥсуара. Уи акәын аԥсуаа еилымшо-еидызкылоз. Убри алоуп аибашьраҿгьы аиааира зларгаз. Аха ари аибашьра даҽа еибашьран. Араҟа бџьарла мацара акәӡамызт ишеибашьуаз. Еиҿагылаз аибашьраҿ Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи рымацара ракәӡамызт. Араҟа атехногентә цивилизациеи акультуреи еиҿаҳаит. Урҭ рыбжьара ицо аибашьра иахьагьы еилымгаӡац. Ианеилго ма ишеилго атәы аҳәара макьана иуадаҩуп. Ацивилизациа зызку амал арҳароуп, акапитал азырҳара. Акультура ауаҩы, ахәыҷы дысоциалтә субиектны ишьақәыргылароуп. Амал арҳара иаҳараӡак аихшара хықәкыс иахьыҟоу ауаа еилнахуеит, еиҿанаргылоит. Урҭ аицынхара рцәыуадаҩхоит, еснагь ирыбжьалоит аимак-аиҿак, аиӷарара, аконфликт, ацивилизациа ауаа азеидкылаӡом. Акультура зызку ауаа реидкылароуп, урҭ реицынхара ашьақәырӷәӷәароуп. Ацивилизациа раԥхьа иргыланы изышьҭоу аиндивид ихатәы интересқәа рыхьчароуп. Акультура азеиԥштә аколлективтә интересқәа рыхьчароуп. Ацивилизациа аарыхратә технологиоуп, аха уи амҽхак ҭбаахар, ахәшьара ҳаракхар, иара ауаҩы изы ишәарҭоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, вот Маркс иажәақәагьы ара иазбеит уажәы. Ҳәарас иаҭахузеи, ауаҩы дмаарыхкәа ихы изныҟәгаӡом, аха уи иԥсы зҭоу, Маркс иажәақәа рыла иаҳҳәозар, акрифарц азы акәӡам, акрыфара, акрызифо иԥсы ҭазарц азоуп. Шьҭа иаҳа имариоуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьатәи ҳҭагылазаашьа аилкаара. Амала иазгәаҭатәуп, ҳара иаҳхаагаз аибашьра бџьарла мацара имҩаԥысӡомызт. Аибашьра абраҟа иахацыркын ацивилизациатә жәыларагьы. Уи хықәкыс иамаз ҳмилаҭтә хдырра аԥсахра акәын. Бџьарла аибашьра уажәазы иаанкылоуп, аха ацивилизациатә жәылара иахьагьы ицоит. Уи анеилго, ишеилго атәы аҳәара макьана иуадаҩуп. Амала иаҳҳәар ҳалшоит, абри ацивилизациа иҳанаҭахьоу аԥхасҭа аиҭашьақәыргылара акыр иаҳа иуадаҩуп аекономикаҿы аибашьра иннажьыз аԥхасҭа аасҭа. Зегь реиҳа ҳара иахьа иҳагу аекономика акәӡам, акультуроуп. Аекономика акәӡам, ҳкультура акәын ҳара иахьа уажәраанӡа ҳаидкылан ҳаазгоз. Уиоуп аибашьраҿгьы аиааира ҳалзыршаз. Аибашьра ҟалаанӡа, иара аибашьра аангьы ҳажәлар аӡәк иеиԥш еидгылан. Ҵоуп, адәахьтәи ашәарҭарақәагьы ҳаидыркылон, аха урҭ ҳазрыцәцаӡомызт ҳаиҿкаамкәа, ҳаиҿызкаауаз, еиҭах исҳәоит, ҳкультура акәын. Ари арҵабыргуеит хыхь иаагаз аҭоурыхтә ҿырԥштәқәагьы. Уаҟа 19-тәи ашәышықәса азтәи аҿырԥштәқәа аагоуп. Аха аибашьра ашьҭахь ҳкультура амч лаҟәуа, аекономика амҽхак ҭбаахо иалагеит. Уи иаанагоз ашәарҭара иазымхәыцӡакәа ҳауаажәлар ашьҭалеит амал рҳара, иалагеит аибашьра иацәынхаз амал аихшара. Ҳажәлар рҽыршеит, ганкахьы ицәырҵуа иалагеит амалуаа, егьи аганахь аӷаруаа. Ҳаҩныҵҟа иҿкит ҵҩа змам асоциалтә чмазарақәа, ацәгьоурақәа, арҳәрақәа, ақәыларақәа, ауаа рӷьычра, ашьрақәа, акоррупциа, маӡалатәи аекономика, теневая экономика ҳәа изышьҭоу, анаркоилахәаахәҭра, убас иҵегь. Иуадаҩхо иалагеит ауаа реибабара, реиҿцаара, реицынхара, урҭ реилыҵра апроцесс иахьагьы ицоуп. Уажә аабыкьанӡа аԥсуа изыҳәа амал абӷьыжә иалазҭгьы, аԥсуарала иԥсҭазаара ираӡозҭгьы, иахьа уи идунеи аҿы амал иаҳау даҽа хәшьарак ыҟаӡам. Хьӡыс иҟоу иара изыҳәан иахьа амал ауп. Шьҭа иаҳҳәар алшоит, ҳкультура аҭыԥан ацивилизациа аԥшәмара ааннакылеит. Ааннакылара иаҿуп. Уи иҳаднагалаз аматрицала анхара-анҵыра ҳалагахьеит. Ҳкультурала инхо, уи зхы иазырхәо аԥсуаа рхыԥхьаӡара есааира иагхоит. Атәым хәшьарақәа, аԥҟарақәа, анормақәа, астандартқәа, убас иҵегьы зхы иазырхәо аԥсуаа рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Ари апроцесс хырхарҭас иамоу аилкаара уеизгьы иуадаҩӡам. Еиликаауеит уи аԥсуагьы, аха иҟаиҵари? Амал имырҳакәа иахьа нхашьа имаӡам. Аха инапхи иԥси цқьаны амал изырҳаӡом. Уи аҩыза аекономика ҳамаӡам, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Закәанла, ламысла амал ахьдырҳауа Аԥсны акәым, анҭыҵгьы ибом. Арахь амал агьама икхьеит, уи шьҭа дзаццаӡом, дытҟәаны дамоуп. Изаанхаз мҩа заҵәык ауп, закәандарыла, ламысдарыла амал арҳара. Аригьы исҳәар сҭахуп, ситуация одолела человека, аситуациа иааит, иара иҽеиҭеит дызгоз. Иахьа дызнылаз амҩаҿы иара дзаҵәуп. Ихада дзықәгәыӷуа ҳәа хыхь ажәҩан ҵаҟа адгьыл даҽа мчык ибом. Ауа, аҭынха, агәыла, аҩыза, аԥсуара иамаз егьырҭ аструктурақәа иахьа шьҭа амч рымаӡам. Акызаҵәык дзықәгәыӷуа иԥсҭазаараҿ амал ауп. Убри аан амал иацу ашәарҭарагьы ибоит. Амал иахырҟьаны иалшоит дырҳәынҷар, дыршьыр. Иара ихьчара зылшо ҳәа икәша-мыкәша мчык ибом, аха иҟаиҵари, аԥсҭазаара еснагь ашәарҭара ацуп. Аԥсуа иахьа есааира исоциалтә дунеи аҭшәахара иаҿуп. Аԥсуара ныҟәызгап ҳәа уи ихы џьабаа ирбаӡом. Аԥсуа культура, аԥсуа бызшәа, аԥсуа сахьаркыратә литература, аԥсуа театр, аԥсуа музыка, аԥсуа ҭоурых, анаука, убас иҵегь иааныркыло аҭыԥ уи иԥсҭазаараҿ, еиҭах исҳәоит, есааира иҭшәахоит. Ԥсышәала ашәаҳәара аԥсуаа аҟәыҵит. Иҭшәахеит иахьа аԥсуа исоциалтә аамҭа ҳәаақәагьы. Уи ихымҩаԥгашьа ианыԥшӡом ииасхьоу, мамзаргьы иҟалаша аамҭа. Ҳазҭагылоу аамҭала иалагоит уи идунеихәаԥшра, иара убри алагьы ихиркәшоит. Иаԥхьаҟа изыԥшу аԥеиԥш ҳәа акагьы ихдырра ианыԥшӡом. Ҳәарас иаҭахузеи, иахьатәи аԥсуа иаԥсуарагь каижьырцгьы иҭахӡам. Ауаа рахь данцәырҵуа, уи мыцхәгьы даԥсыуоушәа ихы ааирԥшуеит. Уимоу, икәша-мыкәша игылоу аԥсуаа џьара ҽԥныҳәак ирымҭарц азы аԥхьаԥца заа ишьҭыхны аара риҭоит дара, ишықәнаго аԥсуара ныҟәыжәгом ҳәа. Мыцхәы ирыдцаланы ирабжьгоит аԥсуара ахьчара иахьа шаҟа игәцарактәу. Дацәшәоит уи иҩныҵҟа ицрыхо, дызмырҭынчуа, дызыргәамҵуа амчқәа адәахьы иныԥшыр ҳәа. Адәахьы данцәырҵуа, ауаа данырбо, мыцхәгьы ихы игәалаҟоушәа инаигӡоит иахьатәи ироль. Аибашьраҿы аиааира аагеит ҳәа далаҽхәоит. Иахьа ихьыԥшым аҳәынҭқаррагьы аргылара ҳаҿуп ҳәа ихы алаӡыригоит. Аха уи рацәак агәра игаӡом. Агәра злеигари, уи мал рҳаган, бизнес-проектны иҟаиҵазар, уаҟа аус зуа аибашьра ашьҭахь ари лабҿабахеит. Аха урҭ алызхыда? Иара. Ибжьы ахә ыҵхны изгада? Иара. Ибжьы аазхәада? Дара. Иареи дареи рышьхәа еивҵахеит. Амал еицдырҳауеит, аха изеидгылаӡом. Иалшару уажә аабыкьанӡа аԥсуа жәлар рахь дцәырҵны, шәеиҳабыз сара салышәх, сара исеиӷьу шәара дшәықәнагаӡом ҳәа рыдгалара? Иагьа ус акәзаргьы, аамҭа иацныҟәатәуп ҳәа иԥхьаӡоит иахьатәи аԥсуаа. Изакәытә ҳәынҭқаррахои еилахәаахәҭрала идыргыло? Мамзаргьы ирылшару идыԥшыло, зызхара ззымаарыхуа ажәлар ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара? Араҟа ицәырҵуеит иҵегьы иуадаҩу азҵаара: ҳажәлар еидызкылоз, амч рызҭоз ҳкультура акәым. Ҳкультура анеилышша, даргьы еилышшеит, рымч каԥсеит. Нас иабантәи аанагари аҳәынҭқарра амчра? Иалшару уи ажәлар рыхьчара дара рымчра амамкәа? Аха ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рҭак аԥшаара иагьилшом, дагьиашьҭам иахьатәи аԥсуа. Уи идунеи аԥшаҵлақәа еиԥш иҭагьежьуа даҽакуп, амаларҳара. Социалтә стихиаҵас ижәлан даман ицоит, аха дахьаго издырӡом. Иԥсы цәгьахеит, ихдыррагь хәашьит. Убри аамҭаз саԥсуоуп ҳәа макьаназ ихы ишьоит. Даҽакалагьы ихы ҳәаақәҵашьа имаӡам. Даԥсуамзар, нас дызусҭада? Абас еиԥш аҭак иоуеит уи, хылҵшьҭрала ихы аҳәаақәҵара даназнеиуа. Аха социалтә ҟазшьала, социалтә ориентациас имоу ала ҳанихәаԥшуа, дызхылҵыз акыр дреиԥшӡам. Сара еиҳа хықәкыла абри аҵаратә ашколтә система сшадҳәалоу ала, убри аганахьала сахцәажәар сҭахын, нас иахьа иҳамоу ҳапроблемақәа, шәизыхцәажәаз, абри ҳкультуратә самоидентификациа ҳәа, абри ҳхадырра, ҳа ҳазусҭцәада ҳәа ҳхы ҳазҵаауазар, ҳаназҵаауа, убри аҭадыррақәа ахьынӡалыршо ҳашколтә системаҿы, ҳҵаратә системаҿы. Иахьа нас, иара ашколтә системеи иахьатәи ҳаамҭеи, иахьа иара аԥсуа ҳәынҭқарра, Аԥснытәи аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу ахыдҵақәа ҳахәаԥшуазар, дара иахьа абри шәа шәызлацәажәози апроблемеи ахьынӡеибыҭоу, иахьынӡеиҿкаау, аҵаратә ааӡаратә процессаҿы абарҭ азҵаарақәа ҳара ҳахьынӡарзыҟаҵо. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа ҳахәаԥшуазар, иҳамоу ахьысҳарақәа, иара абарҭ азҵаарақәа рҿы, иахьа шәа шәызлацәажәаз азҵаарақәа рҿы иҳамоу ахьысҳарақәаҿы, сгәы иаанагоит, иаҳа иахьубарҭоу иара абри ашколтә системаҿоуп ҳәа. Ишԥамҩаԥысуеи иахьа ҳҵаратә процесс, ҳааӡаратә процесс? Иарбан критериақәа иҳамоу ҳара убри ҳусхкаҿы? Иарбан зҵаарақәа ихадароу ҳара убри ҳусхкаҿы? Иқәҳаргылои хыдҵас иҳамоу, иарбан нормативу ҳзықәныҟәо? Иӡбома, иҟаҵома иара анормативқәа? Ҳара хаҭала ҳаинститут атәы салацәажәозар, ааӡара ҟәша ҳамоуп ҳаинститут аҿы. Аиаша шәасҳәоит, зегь реиҳа апроблема ахьҳамоу убри аҟәшаҿоуп. Иадаҳгало дара аҵарауаа, нас дара арҵаҩцәа, хәыҷык ԥыҭк аус рҳауеит, ҳалагоит, планк, зҵаарак шьҭаҳхуеит. Аха нас ҳашнеи-шнеиуа азҵаара убасҟак ихьанҭоуп, иааныжьны, ари ас ауаа ирыдаҳгало концепциак ҩны, программак ҩны ҳәа ишырзыҟамҵо анырбалак, иааныжьны, инлышьҭаҵаны иаԥырҵуеит. Иаҳҳәап, ансоума, арсоума, ацәажәарақәагь шрыцу ижәдыруеит арҵага шәҟәқәа, аха егьа ус акәзаргьы арҵага шәҟәқәа ҳамоуп ашкол аҿы ирыдаҳгало. Абри апрограмма ааӡара аганахьала концепциак, абас изакәызаалакгьы ҿырԥшык, в рабочем варианте рымҳәо, убри аганахьалагьы акгьы цәырганы иҳамаӡам, избанзар иара аштат ҳәагьы ҳамоу, ҩ-штатк рыла иахьа аҵара системаҿы аконцепциа узеиҿкаару, узыӡбару, ҳхы ҳзаҭару, анаҩсан, шәара шәызлацәажәоз апроблема аамҭа ицәырнаго, амалрҳароума, ацивилизациоума, егьа ус акәзаргьы, ари аҳәынҭқарраҿы аконституциоуп, аконституциа ицәырнагаз асистема иахьа адемократиа, ауаҩы ихьчара, иара рыночная економика, арҭ азҵаарақәагьы алагалатәуп аԥсуараҿы. Аԥсуараҿы убыс ирҿыцтәуп иара аԥсуара ахаҭа ҳәа сара аеволиуциа знымсуа арҿыцра анысҳәо, уи иаанагаӡом ани ҳара ҳатрадициа, ҳа ҳаиқәырханы ҳазмоу ҳәа ҳазҿуи, дара реиҿаргылара акәым, дара реибыҭара, реиныршәара, реинаалара. Иаҳҳәап, ҳахәаԥшуазар иара аҿырԥштәқәа адунеи аҿы, иара Великобританиа ду еиқәырханы измоу иахьагьы абри устойчивость, аконсерватизм рымҳәеи, аконсерватизм ахьыҟоу ауп иахьахьчаз, аха уи иаанагома аҿыцреи амалрҳареи? Британиа рхаҭақәа аҳәынҭқарра абри дара иҭнрыжьуа атовар аалыҵ ҳәа егьаҟаӡам, аха афинанс система азыҳәаноуп ажәларқәа убра абанкқәа зыҟоу. Значит, ус акәзар, еиҿыркааит. Иаҳҳәап, Иапониатәи аҿырԥштәы ҳгозар, ааӡараҿы, аҵаратә процесс аҿы, Иапониа жәдыруеит шаҟа консерватизм рылоу, дара ртәы шаҟа еиқәырханы ирымоу, рҵаратә система зегьы аԥхьа идыргыло адырра акәӡам, учебное знание акәӡам, ааӡара, ааӡароуп аԥхьа игылоу. Убарҭ рҵаратә система актәи класс инаркны ашкол иалгаанӡа хәҭа-хәҭала, хы-етапк абри ҳара ишҳамоу еиԥш алагарҭатә, абжьаратә алгарҭаҿ, убырҭ зегьы концепциак, концепциак, концепциак рымоуп. Алагарҭатә школ аҿы ирымоу аконцепциа абри дара ртрадициатә дыррақәа, убра етапк рымоуп, стандартк, убри анаҩс еихҳауа, еихырҳауа, еизырҳауа, арахь ижәдыруеит Иапониа шаҟа цивилизациа, иара шаҟа техногентә цивилизациа арҿыцреи ацифра ицәырнагаз атехнологиа иҿыбаан ишаҟарҵаз. Уи акала дара рымацара роуп нас инхо Иапониа. Аха ҳара ари аԥсуара атәы анаҳҳәа, ашколтә система егьанаҳҳәа, ашколтә система ари ҳәынҭқарратә системоуп. Аԥсуаа ҳамацара ҳтәы, ҳкультура, иара уигь цәырҳамгаӡац аха, иара уигь цәырганы иҳамаӡам. Излацәыраҳго цқьа акритериақәагьы ҳзымыӡбац адырра аганахьалоуп ишысҳәо ашколтә системахьы. Аха ҳара ҳтәы мацара алагьы ҳазцәыргаӡом, егьырҭ Аԥсны иқәынхо амилаҭқәа, дара ркультуреи ҳара ҳкультуреи, дара ртәгьы ҳаздырам, ҳара ҳтәгьы рыздырам иахьа ҳшыҟоу ала. Аха убарҭқәа зегьы рызҵаатәуп. Иара мал рҳарагьы, ани ҳара нас ҳа ҳзыцәшәо, ҳара ҿырԥштәыс иҳамоу иахьа акоррупциоуп шәа шәызлацәажәоз. Акоррупциатә ҿырԥштәы уи иашоуп, аҳәынҭқарра анарха анаҭаӡом. Аха икоррупциам ҿырԥштәқәагьы аҟами, мал рҳара, абзиара мал рҳара аҟами, ииашоу амал рҳара аҟами, зхи зыхшыҩи ала аус зуз ауаа аԥара дмырҳаи, иахьа урҭ роуп адунеи аҿы пату зқәу, ани аҳәынҭқарра ду анеилабга, анеилаҳа, ажәлар рԥхӡашала, аиаша шәҭахызар, Сталин мчыла иҟаиҵаз отрасльқәа џьоук неин амал ргеит, ани аҳәынҭқаррак аӡбахә ҳҳәозар, уи мал рҳара ҿырԥштәы иашаӡам, уи акәӡам уи дшааӡатәу, иахьа ауаҩы идыррала, иара идыррала иирҳаз амал ауп аҿырԥшы адунеи аҿы зегьы. Сара исҳәоит, хаҭала џьоукы ргәы иалсыргьы ҟалап, аха абри апатриотизм ааӡара, апатриотизм аҿы, абри ҳашкол аҿы хәыҷык абри асовет традициақәа ҳиааины ҳауп, макьана ҳхы ҳзамҭац абри ибзиоу ицәгьоугьы. Уа бзиа шԥаҟамыз, аха абри идеологиаҿы иалаҳгалаша. Иахьа ашкол ашә ҳанынхыҵуа, аи, иашоуп, аибашьра атәы ҳҳәоит, аҭоурыхтә гәалашәара, уи зегь иашоуп, аха абри ашкол ахәыҷы имҩахыҵыз, ашәхымс ихаҳгаз ахәыҷы, абри иԥсызи иҭахази рпатреҭқәа рыла анышәынҭрақәа иахьа уаҵәы ашьҭахь ашықәс аҩныҵҟа убри ала мацара уи даҳзааӡаӡом. Ииасыз иашоуп, уи гәаларшәагоуп, уи ааӡагоуп, аха абри иахьа мал, дыррала амал зырҳаз ауаҩы ибиографиалагьы ҳарбароуп ахәыҷы. Убырҭ зегьы-зегьы иҿы, ари зегьы-зегьы концепциоуп, ари ас зҵаарақәоуп, арҭ зегьы зҵаарақәоуп са сзыҳәан иаарту, макьана иӡбам зҵаароуп. Аконцепциа ҟаҵатәуп, иара адиалогиа аамҭа иақәшәо, аха ари ҳжәытәра, ҳатрадициа ҳа ҳазҿугьы ахаҭа ҭҵааны иҳамаӡам. Ҳара абни, абри аԥсуара џьоукы ус рҳәоит, маҭәарны иалаҳгалап ҳәа. Имаҭәарны иалаҳгало иарбану? Имаҭәару, идыру, иҭҵаау инаукоуп. Наукала ишьҭыхны иҳамаӡам макьана ҳаԥсуара закәу. Наукала иҟоуп иахьа аҿарацәа, избоит абри ацифратә технологиалагьы аԥсуара иҿырԥштәы бзиоуп, нас, апопулиаризациа ҟарҵар рҭахуп, аха ианауртуа аԥсуара аныҳәаҿақәа ҳәа, абри ианалаҳгала аԥсуа ныҳәаҿақәа ҳәа мацара убри арамка иҭакны, убри абри ҳара иаҳзымдыруа, иара ахаҭа иаҳзымҵац, аиеи, иаҳзымҵаз, иҭаҳамҵаз, ани ҳара ҳдырра маҷала ицәыраагарц ҳаналагалак, иҳарбашоит зынӡаск. Убри азыҳәан зны-зынла ҳаламкьысыр, аконсервациа рымҳәо, иаҳа еиӷьзар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, арахь аиаша шәҭахызар, ахаҭагьы цәыраҳгароуп, ахәыҷы иаҳҳәароуп, уара саԥсуоуп аниҳәа, иарбан критериу ихы злаидыруагьы еилаҳкаароуп, аха сара саԥсуоуп мацара иаанагаӡом, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа, Аԥснытәи, аха ари Аԥсны Аԥсны аҳәынҭқарра егьырҭ амилаҭқәагьы, арҭ зегьы зҵаароуп, иӡбаӡам. Ус ҩыџьа-хҩык рылагьы ҳзыӡбаӡом, уи аҭҵаара адырра ҟаҵатәуп, ҳаинститут аԥхьа иргыланы аԥсуа ҭҵааратә институт, аҵаратә система ауниверситет аҿы иалагалатәуп абарҭ акурсқәа, аха акурсқәа алоугалаанӡа хаҭа ҭҵааны иҳамазароуп. Амаҭәар ашкол аҿы иалагало шьҭа ихсыркәшоит, срацәа амыцхә сцәажәозар адырга сышәҭ. Амаҭәарқәа, абри аиҳараӡак нас абри ахдырра цәырызго гуманитартә цикл амаҭәарқәа рами, убырҭ амаҭәарқәа ҳара иахьа аҵара злаҳҵо амаҭәарқәа аҽа ҳәынҭқаррак иҭнажьыз арҵага шәҟәқәа рыла. Бзиоуп уи, ҳара аԥсуа литература ҳҳәеит, аԥсуа бызшәа ҳҳәеит, Аԥсны аҭоурых ҳҳәеит, аха уи ацикл ҭбаауп, иара дунеи зегьтәи аҭоурых инаркны, иара Урыстәылатәи аҭоурых, иарагьы ауаажәлар адырра арҵага, ауаажәлар адырра, обществознание, атәым ҳәынҭқарра иҭнажьыз арҵага шәҟәылоуп иахьа ишаҳҵо. Убри азҵаара ҳара иқәыргылан иҳамоуп аҭыԥантәи абратәи арҵага шәҟәы ҭҳажьырц. Ҩышықәса ҵуеит убри азҵаарагьы аконцепциа ҳаҿуижьҭеи. Аҵарауаа ирасҳәеит, нас ари ҳара ҳаинститут убыс иҟоуп, аԥхьа анаука, нас ауп ҳара арҵага шәҟәы анаука иахылҵыз ауп, уи ҳара иаҳхәыцыз акәӡам. Сара сназыдгылаз атематика аконцепциа ҟаҳҵеит, шәҳацхраа ҳҳәеит аҵарауаа, нас иахьа аетнографиа иаҿу, аԥсуара иалацәажәо, аԥсуа культурагьы иалацәажәогьы ҳамами макьаназы. Схы нықәкны сзазҵааз исарҳәаз жәдыруама? Уи ҟаҵашьа амаӡам, багьаламган ҳәа сарҳәеит. Ас ҳалагар, уи ҟаҵашьа амаӡам ҳәа 30 шықәса ҳауаҩы ашкол система, абри ашкол аҟара мыч змоу ыҟаӡам. 11 шықәса ахәыҷы исоциализациа ахьыҟоу ашкол система аҿоуп. Иашоуп, аҭаацәара ҳҳәоит, аха иахьа аҭаацәареи ахәыҷқәеи ианымеицәажәо шәсырбап еиҳарак. Рызегьы аҭаацәагьы ааԥсоит, акы иаҿуп, нас иахьеи уахеи рхәыҷы дныҟәыргароуп, драаӡароуп, акриҿарҵароуп, ашкол ахь дрышьҭыроуп. Нас убыс иааԥсоит, нас ари ателефон абарҭ иҟалақәаз зегьы хаз-хазы абра иҭатәоуп. Зны-зынла абыржәы Елеонора ибаҳҳәон еиԥш, ирҳәац ирҭахугьы абри ала ианеибырҳәо ыҟоуп. Дара еимадаӡам. Убри азыҳәан ашкол иахьа аҵакы убасҟак иӷәӷәоуп, адырра мацара акәым, аԥхьа иргыланы, иара вообще системаҿы убыс иқәгылоуп иахьа азҵаара, адунеи зегьтәи аҵаратә системаҿы аԥхьа ааӡара, нас адырра рҳәеит абри аҵараҿы. Аиеи, аԥхьа уи дуааӡароуп, аха адыррагьы ҭатәуп, аха дызлаҳааӡо адыррақәа иргылатәу аԥхьа. Ҳхьыԥшумоуп аҳәынҭқарра ҳҳәазар, уи аҵакыгьы еилаҳкаароуп. Анаҩсан адунеи зегь ҳалагылоуп ҳҳәазар, ҳазхарҵаргьы ҳҭахуп ҳҳәазар, иара уи азҵаарагь ҳахәаԥшыроуп, аха ҳара ҳтәы мыӡуа, ҳтәы рҿио аҿыцрақәа иагьалагалом. Абзиара шәымаз, аҩызцәа зегьы, асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр Олег Дамениа дызхагылоу иеиҿнакааз асеминар «Аԥсуаа ркультура» ҳәа хьӡыс измоу иалахәу зегьы. Саргьы абри асеминар ашҟа ааԥхьара сыман, аха ишәыдызгыло сажәахә видеоформатла иҟасҵоит. Уи ажәахәгьы иахьӡуп «Аԥсуа икультура ажәытә ҷыдарақәа». Ишдыру еиԥш, ажәа культура ахьынтәаауа алатин ажәа культура аҟнынтәоуп. Ари атермин ахархәара дугьы амоуп, аҵакқәагьы рацәоуп. Аха иахьатәи аамҭазы акультура анаҳҳәо, еиҳараӡак ҳхаҿы иааиуа, 17-тәи 18-тәи ашәышықәсқәа рзы Европа абри атермин ҵакыс иарҭаз, иаҳәоз аилкаара ауп. Алман закәанҭҵааҩи аҭоурыхҭҵааҩи Самуель фон Пуффендорф 17-тәи ашәышықәсазы ари атермин ихы иаирхәеит иааӡоу аҵара змоу ауаҩы идҳәаланы, иааӡам аҵара змам ауаҩы иҿаргыланы. Абасоуп иахьатәи аԥсуаагьы ишеилаҳкаауа еиҳарак ажәа акультура, аха ас мацара иҟоу аилкаара ҭоурыхла уахәаԥшуазар, ииашам ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри аҟнынтә иахьатәи сықәгылараҟны сазааҭгылар сҭахуп атермин акультура иаҵанакуа аԥсуаа ҳабзазараҿы жәытәнатә аахыс ишьҭнахыз даҽа ҷыдарақәакгьы. Аԥхьатәи ахәҭа. Адгьыл азнеишьа акультура. Аханатә ажәа культура иаанагоз адгьыл нападкылара, аус адулара, ақәаарыхра акәын. Алатинтә хыҵхырҭақәа рыҟны раԥхьаӡа акәны ажәа культура ҳԥылоит Маркос Порцио Скато аиҳабы адгьыл аарыхра иазку итрактат De agri cultura ҳәа хьӡыс измоу аҟны. Ари аҩымҭаҟны зыӡбахә ҳәоу адгьыл ақәаарыхшьа мацара акәӡам, иара адгьылгьы қәнагала азнеишьа атәгьы аҳәоит. Аԥсуа нхаҩы идгьыл азнеишьаҟны иман ихатәы культура. Ари атема иадҳәалоу зегьы қәгыларак ала ҳәашьа амам, аха уажәы иазгәасҭар сҭахуп ҩ-ҭагылазаашьак. Актәи. Ажәытә аамҭа инаркны 20-тәи ашәышықәса азбжанӡа, сара иахьынӡаздыруа, аԥсуа нхаҩы идгьыл аҭира икультура иаҵанакуамызт. Ҿыц нхара ицоз ауаҩы ацуҭа ма ақыҭа зегьы еилацәажәаны адгьыл изылырхуан. Ус ҟарҵаанӡагьы иҵаауан абиԥарас, жәлас, шьҭрас уи адгьыл зтәыз. Изтәызгьы ақәшаҳаҭымхакәа адгьыл гашьа ыҟаӡамызт. Иҟоума ас еиԥш азнеишьа иахьатәи аԥсуаа ҳкультураҟны? Иқәҳаргылап абас еиԥш иҟоу азҵаара. Изааӡари, иахьа зегь ҳаицлабны ҳадгьыл аҭирароуп ҳазҿу. Сара издыруеит иаӡәымкәа аԥсуаа забацәа ргәараҭа рнышәынҭрақәагьы надкыланы изҭихьоу. Абас еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа шәаргьы ибзианы ижәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҩбатәи. Аԥсуа дызқәынхоз адгьыл иаразнак иадубалон, еиҳараӡак атәымуаа ҳаланхо ианалага аамҭа инаркны, уи ахархәараҟны ихатә культура ду шимаз. Ҭӡыцԥхьаӡа аԥсуа ҭаацәарақәа рыдгьылқәа ишан, ихкаан, ирԥшӡан абас: амӡырха, ашҭа, агәарԥ, ақәаҵа, абаҳча, амхурсҭа, алаҵарҭа, ауҭра, агәара, ахкаара. Аԥсуаа рыбзазараҟны анхаратә естетика акультура иахәҭакуа акраҵанакуан, иахьа практикала иаԥсам ҳәа ҳара иаҳаԥхьаӡоуп. Иахьазгьы ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, анцәа иҳәаратәы, макьана аԥсуа нхаҩцәа имаҷзаргьы, имырӡкәа иааргоит. Зҽызыԥсахыз атәы уҳәозар, уи абри иоуп. Иахьатәи анхаҩцәа рыбжеиҳарак дара ирыҵаркуа адгьылқәа рынҭыҵ иҟоу аҭагылазаашьа зынӡа хьаас ирымаӡам. Абасала, адгьыл азнеишьа иадҳәалаз, иаҳцәыӡуа иалагаз ҳжәытә культура иахҟьаны, ҳгәарабжьарақәа, ҳамҩадуқәа, ҳамҩахәасҭақәа, ҳашьхақәа, ҳагаҿақәа рҟны иахьабалак аҟьымсар убоит. Иахьатәи аԥсуаа аныҳәаҿа анаҳго, ҳхы ҳахыҽхәаны еснагь иазгәаҳҭоит, ҳаԥсадгьыл Анцәа ихазы инкылан имаз ауп ҳәа. Аха иаҳхашҭыз, Анцәа ихазы инкылан имаз адгьыл аԥсуа ианиҭа, аԥсуа идыруазароуп ари адгьыл қәнагала ишазныҟәатәу, даҽакала азнеишьагьы шҵасым. Аҩбатәи ахәҭа, ақалақь иарҿиаз акультура. Аеллин бызшәа аҟны атермин акультура арбаразы ахархәара амоуп ажәа политизмос. Ари ажәа аеллин бызшәа аҟны ихьшәаны иаланагылаз ак шакәугьы, етимологиала иара зыдҳәалоу ажәа политис, ақалақь нхаҩоуп, уагьхьанарԥшуеит ажәа полис, ақалақь ахь. Антикатәи Еллада ахаан атермин акультура иазааигәан ажәа παιδεία, ааӡара, аҵара аиура, азҳара. Ара иазгәасҭар сҭахуп, иара алатин жәа культура абри еиқәызԥхьаӡаз аҵакқәагьы аанагоит. Ажәа παιδεία иагьаанарԥшуан ауаҩы иҩнуҵҟатәи акультура ҳәа ҳзышьҭоу. Ари зегьы зхысҳәаауа, ажәытә еллинтә қалақь ҳәынҭқаррақәа идырҿиаз, иеицырдыруа акультура ду, ҳара аԥсуаа ҳадԥхьалан Қьырса иира ҟалаанӡа ахәбатәи ашәышықәса инаркны. Уи злаҟалазгьы дара аеллинцәа Аԥсны иаԥырҵаз ақалақь Диоскуриа, иахьатәи ҳаҭнықалақь Аҟәа абзоуралоуп. Анаҩсан зымч духаз Урым аимпериа инаркны 20-тәи ашәышықәсанӡа Аԥсны ицәырҵыз ақалақьқәа рхыԥхьаӡара ишыжәдыруа еиԥш иацҵан. Абасала, Аԥсны 2500 шықәса рыҩнуҵҟа иҟази иҟоуи ақалақьқәеи рыбзоураны Еицырдыруа ацивилизациақәа ркультура, абрагьы изгәасҭар сҭахуп, еллин ажәа политизмос иаанагоит ацивилизациагьы, ҳажәлар ирыларҵәан. Ари аԥсуа икультураҿ иареи азҳареи рзы акыр зҵазкуа акы акәны исыԥхьаӡоит. Ауаҩытәыҩса ҭоурыхла изхысыз апроцессқәа, лымкаала акультурагьы иадҳәало, урҭ ирылакымыз ажәларқәа ирцәыӡыз, ирыгу даараӡа ирацәоуп. Анцәа иџьшьоуп аԥсуа жәлар урҭ аетносқәа ирхыԥхьаӡала. Иахьазны-зынла иуаҳауеит абас еиԥш иҟоу ацәажәара. Изаҳҭахузеи егьырҭ ацивилизациақәеи акультурақәеи ҳара ҳхатәы ҳазхоит ҳәа. Ас еиԥш азнеишьа ииашам ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, иахьа аԥсуаа иныҟәаҳго ҳахдырра, аменталитет ҳәа ҳзышьҭоу, ҳкультура, иаҳхатәы мацароуп ҳәа зыгәра ааго, аиҭабжа ажәытәтәи аҿатәи ацивилизациақәа урҭ идырҿиаз акультурақәеи иаҳзынрыжьыз ауп. Абри аилкаара ҳҭахымхар, ԥсуак иаҳасабала ҳхы ҳдыруа ҳзыҟалаӡом. Ахдырра аныҟамла, ԥхьаҟа цашьагьы ҳамаӡам. Иахьатәи аԥсуа ақалақь иадҳәалоу икультура атәы уҳәозар, абраҟа иазгәасҭар сҭахуп ииашам ҳәа исыԥхьаӡо знеишьак. 1992–1993 шықәсқәа рзы Аԥсны жәлар рабтәыла зирхыргаз аибашьра ашьҭахь, ақалақьқәа рахь нхара иааз ауаа даараӡа ирацәахеит. Уи ганкахьала аԥсуа икультура аҿиаразы ибзиоу процессуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха ақалақь иазааз аҿыцынхаҩцәа ирдыруазароуп, излыҵыз рқыҭақәа ирыдҳәалаз рыбзазашьа, хыхь ҳаззааҭгылаз адгьыл азнеишьа акультура ақалақь аҟны иацҳҵоит ҳәа ианалагалак, зхатә ҷыдара змоу, крызҵазкуа ақалақь акультура шыхдырбгало. Саҭамыз, аха ақалақь арахә анануҵа, дгьыл ҿыц иубо зегьы ауҭра-сыҭра аналух, унхарҭа қыҭаҵас аҩнқәеи аԥацхақәеи анургыла, уи иаанаго аԥсуа жәытә қалақь акультура ҳәа акы ыҟаӡамкәа аԥыхра ауп. Аҵыхәтәантәи ахәҭа, акульти акультуреи. Иеицырдыруа аԥшьаҩы атеолог Павел Флоренски иусумҭақәа руак аҟны абас иазгәеиҭон: акультура аетимологиагьы ашаҳаҭра шауала изхылҵуа акульт ауп, даҽакала иуҳәозар, адунеи зегьы акульт акатегориақәа рыла аиҿкаара. Анцәахаҵара ма адин иалнакаауеит акульт, акульт ахаҭа адунеихәаԥшышьа. Уи иашьҭагыланы инеиуеит акультура. Ажәа акультура ас еиԥш иҟоу алкаара ахьынӡашьақәырӷәӷәоу аҳәара уадаҩзаргьы, иазгәаҭатәуп, хыхь изныкымкәа зыӡбахә ҳҳәаз алатин ажәа культура ишамоу амҵахырхәара, амҵаныҳәара аҵакы аҭаны. Уи зегьы зхысҳәаауа, анцәахаҵара иаду аҵаси ақьабзи рыҟны аԥсуа икультура иаман иалукааша ахатә ҷыдарақәа. Урҭ зегьы ртәы аҳәара уажә ара исылшаӡом, акызаҵәык иазгәасҭарц исҭаху абри ауп. Изакәытә культуроузеи ирымаз аԥсуаа адин ныҳәарақәа, ахныҳәарақәа анымҩаԥыргоз? Шаҟа иацклаԥшны, етика ҳасабла ирԥшӡаны имҩаԥыргоз урҭ рҵасқәа ажәытәан. Аҭыԥ алхроума, аҽеилаҳәашьоума, афареи ажәреи рыҟны аскетикатә хынкылара иаадырԥшуаз аума? Иахьатәи сықәгылара сызлалагаз адгьыл азнеишьа акультуралоуп. Ус анакәха, уажәы сызлацәажәо атема аартразы араҟагьы ҿырԥштәыс иаазгар сҭахуп адгьыл аарыхра иадҳәалоу аныҳәара, ацу ныҳәа ҳәа хьӡыс измоу. Ари аныҳәара амҩаԥгаразы аԥсуаа иалкаауа ҭыԥ ԥшӡа алырхон. Аныҳәаҩ шәҵатәы шкәакәала ицқьара аазырԥшуаз аԥшшәтәы деилаҳәазар акәын. Аныҳәараан рхы иадырхәоз амыругақәа естетикала ахаҭабзиара рыманы иҟазар акәын. Иаҳҳәап, ашәымҟьаҭ, аԥсуа мпахьшьы, аҿа, аирыӡ, аԥҳал, ма агәыгәым, агәабаала, аҳаԥшьа ма аҟәбар, ақәаб, ақәадаб хыхга, ажьха уҳәа егьырҭгьы. Ари аныҳәара мацара акәымкәа, егьырҭ аныҳәарақәеи ахныҳәарақәеи раангьы ирфоз, ишырфоз ишаҟа иацклаԥшны, иазхәыцны иазнеиуаз. Афатә рацәа хкыла адгылара ҵасымызт, доусы ихәҭа ирҭон. Ҳахәаԥшып нас иахьа ари ацу аныҳәа шымҩаԥааго. Иаҳшәу, иаҳхоу, аԥсуа маҭәак аӡәы ишәӡам, аныҳәаҩгьы дналаҵаны, ԥсуа лабашьак, ԥсуа ҳәызбак аӡәы икӡам, ахацәа саҭамыз ирҿыҵакуа аҭаҭын, иаанхаз ахәҵәы аԥырҳәа иршәны иахьныҳәо аҭыԥ цқьаҟны инкажьуа, ҳишәақәа меигӡарахда иқәжьу афатә зны-зынла зынӡа иузеидымкыло, нас иаанхаз абжеиҳарак наганы инкаҳажьуа, Анцәа лахь ҳаумҭан ас ачыхь ҳахьазныҟәо. Ҳажәшьа нас уи иахьакәым ҳкылнаго ажәеимакра, агәнархара. Нас абри зегьы аԥсуа икультуроуп ҳәа ҳзызҳәома? Ҳадгьыл ҳнапы анагымха, ҳақалақьқәа қәнагала ҳанрызнеи, ҳныҳәарақәа ишаԥыз ианымҩаԥаага, убысҟаноуп жәларык раҳасабала акультура змоу ҳауп ҳәа аҳәара анҳалшо. Ҳхы ҳазҵаап, иҳалшома ус аҳәара иахьа? Аҭак, ҳхы ҳамыжьжьап, зегьы ибзиаӡаны иаадыруеит, иҭабуп шәахьысзыӡырҩыз. Но мне кажется, не стоит вот так вот всё-таки, ну, может быть, не агрессивно, но так рьяно разделять общество на тех, кто всё-таки, может быть, да, погнался за золотым рублём, и на тех, кто не смог этого сделать в своё время, да. То есть таким образом наше маленькое и так сообщество делится на ещё какие-то мелкие частицы. Мне кажется, нужно объединяться и просто каким-то образом продекларировать или обозначить какие-то черты всё-таки положительного героя, да, то есть пускай он будет богатый, но пускай это будет социально ответственный человек. То есть есть же такие примеры и на Западе, когда мега-мультимиллионеры, да, они ответственны за общество, ответственны за происходящее, и это становится примером для многих других. Деньги — это не стыдно. Стыдно то, как ты их заработал и как ты их тратишь. Ты не можешь быть счастливым в изолированном дворе своего роскошного дома, да, то есть всё равно ты выйдешь за ворота своего дома, отправишь детей в школу, в которую ты не вложил деньги, пойдёшь лечиться в больницу, в которую ты не вложил деньги, поедешь по дорогам, в которые ты не вложил деньги. То есть вот это должно стать таким вот двигателем или такой программой, что ли, для многих, да, то есть не стыдно зарабатывать, стыдно не делиться, может быть, так, да. То есть нужно вкладывать в социум, в родину, как высокопарно это ни звучит, да, то есть поскольку всё-таки мы настолько легко обозреть границы нашей страны, да, мы все друг друга знаем, мы чувствуем все проблемы. Это не те огромные пространства, которые, знаете, вот, живя в Москве, тебя могут не трогать дела на Дальнем Востоке или так далее. Нас всё трогает. И Аибга трогает, и Гал трогает, и, не знаю, и Маяк трогает со своими помойками, и всё. Нас всё должно трогать. И это должны осознавать и богатые, и бедные. Не должно быть стыдно зарабатывать, нужно зарабатывать, постараться научить людей зарабатывать культурно, платить налоги, участвовать в социальных программах, помогать. Вот в данный момент, да, если бы не было диаспоры, если бы не было людей с деньгами, мы бы не получили ни тестов, ни компьютерной томографии, ни того, ни другого. А потом, в конце концов, руководитель страны должен уметь зарабатывать в бюджет страны. То есть тут и мне понравилось, как сказала Ирина, конечно же, все проблемы идут из школы. И, может быть, действительно не бояться и пересматривать программы. Над нами уже нет ни Министерства образования Грузии, ни Министерства образования СССР. Никого нет. Мы сами себе хозяева. Мы должны найти этот путь правильный, проанализировать, сравнить, сопоставить и придумать себе программу. Да, есть опасности находиться в большом потоке мировой глобализации. Можно затеряться, можно заразиться множеством всяких заболеваний нехороших, но в то же время находиться в большом потоке, это значит что-то вбирать полезное, смотреть, учиться у других стран. Это и хорошо, и плохо. А иначе нужна какая-то изоляция, острова, бетонные стены и так далее. И не факт, что мы выживем в таких условиях, потому что даже самые, до сих пор, да, обнаруживаются в мире дикие племена, которые живут изолированно, но почему-то они ничего не рождают нового, интересного, не становятся более многочисленными, они живут вот этим малым числом своим. Конечно, нужно взаимодействие с миром, большим, опасным миром, но нужно иметь программы, нужно, согласна с тем, что, конечно, нужно поддерживать культуру в широком смысле, не только искусства, да, различные, но и культуру, вот, как сказал отец Дорофей, отношение к природе, развивать в детях это и экология, и взаимоотношения, и умение дискутировать, это тоже культура. Умение, не знаю, отступить от своих каких-то личных амбиций и во благо общего дела включиться в какое-то, не знаю, политическое или движение, или в государственное управление. Это все тоже культура. Вот наступить на горло собственной песни и делать дело ради общего блага. Это тоже культура. И вот этому надо учить с детства. Хорошо, если действительно это будет какая-то, не знаю, может быть, японская система, может быть, не японская система, но детей этому надо учить, родителям уже давно не до них. Действительно, все сидят по своим телефонам, в своих проблемах. И когда мы слышим, ну, на наши какие-то упреки школьные администрации или учителя говорят: «А все идет из семьи, учите своих детей». Да ну давайте уже примем это просто по умолчанию. Нет семьи, нет достойных родителей, нет родителей, которые научат языку или культуре. Возьмите это на себя, вы же государство. Или вам все равно? Нет, все правильно. Я с этой мыслью я согласна. Как представитель системы образования, я с вами полностью. Все, то есть нас все время упрекают, что вы не научили, мы не научили, мы признали это. Дальше как двигаться? Как двигаться дальше? Не носитель языка, то А дальше будет еще хуже. Нет носителей, уже не будет носителей, потому что это выпускники. Надежда вся на школу, надежда, ну, как-то сумели же другие страны и создать алфавит, и выучить, и научить народ в Израиле, да, который стекался со всего мира, и из Африки, и из России, из Украины, они научили их одному общему языку. Вот надо, мне кажется, за это браться. И в этом смысле, конечно, огромную роль играет и Абхазский театр, который вещает на абхазском языке, и, конечно, какие-то, не знаю, там, любое какое-то вербальное, да, проявление абхазского языка очень важно. Что это? Сказки, фольклор, пьесы, конечно, это все очень важно. Но если говорить сугубо о моей, как бы, о моей сфере ответственности, о культуре, то, ну да, вот так вот мы, конечно, объективно замечаем, что уровень падает, очень падает. И самое страшное, что людям не стыдно в этом признаваться. Они так легко очень говорят: «Ну куда нам до вас? Вот у нас свои дела». То есть раньше как-то был какой-то интерес, и как-то люди мечтали перебраться, да, вот с этой ступеньки на эту ступень культурного образования. А сейчас нет этого, этой тяги нет, этого желания нет, потому что это не авторитетно, потому что в обществе деятель культуры не священнослужитель уже, да, может быть. То есть это тоже какой-то один из видов деятельности, коммерческой, некоммерческой. И поскольку, как вы сказали, деньги сейчас играют все, естественно, и родители, и дети при выборе профессии, там, дальнейшего какого-то существования выбирают то, где это можно удовлетворить все свои эти потребности. А деятель культуры не авторитетен. Может быть, он сам в этом виноват. И, конечно же, он сам в этом виноват. И во время войны, и после войны не все себя проявили как бы, да, идеально и вот так вот ангелоподобно. Они были простыми людьми, тоже хотели кушать, тоже хотели квартиры. И вот как-то они все сравнялись, они спустились с этого пьедестала. И в обществе исчез вот этот пиетет, вот этот ореол, эти вот звёздочки и так далее, цветочки вокруг. А я вот ещё помню, вот вы помните, и я помню те времена, когда и актёры Абхазского театра вызывали восхищение, они просто ходили по улицам и за спиной вот они, вот они, вот они. Всё, что они делали, вызывало восхищение, восторг. А сейчас это такие же люди. Плохо это или нет, я не знаю. Может быть, не нужно, как бы это какой-то эгоизм, может быть, в артисте рождает. Может быть, это плохо, а может быть, неплохо. Может, это помогает ему в профессии. Это сложно сейчас как бы проанализировать, но то, что уровень падает, это грустно. И, к слову, вот если говорить о деятельности филармонии, мы неоднократно обращались и в Министерство образования, и в городские комитеты, поскольку очень сложно заманить зрителя в зал, и мы обращались за помощью сделать это централизованно, как в старые советские времена, когда водили группы. Вот мы сейчас всё осуждаем, а ведь эти советские времена воспитали вот эту самую интеллигенцию, которая, да, и спектакли все пересмотрела, и на концерты ходила, и книги читала. Ребёнка мы ещё можем воспитать, можем его как бы перетянуть на свою сторону, если говорит учитель чётко своё время в школе, и дальше ему неинтересно, что происходит с ребёнком, что в его семье, чем он живёт. Грустно, потому что я застала другую школу, нам казалось, что это очень формально, и что это слишком вмешивается в нашу жизнь частную. Оказывается, это нужно. Потому что если человек остаётся сам с собой, особенно ребёнок, да, то он заполняет эти пустоты совсем ненужными какими-то знаниями, продуктами. Тем более сейчас вообще никаких проблем. Просто нажимаешь кнопку, и на тебя льётся поток информации. Вот помочь ему сориентироваться, помочь ему осознать, ну, как бы помочь ему распознать свою идентификацию, да, то есть понять, что ты, да, ты гражданин мира, но ты ещё и абхаз. А что это значит? И вот в этом всём должны помогать взрослые. И не нужно тут как бы перекидывать, родители это будет или школа. Ну, есть плохие родители, что же мы теперь отказываемся от их детей, что ли? Надо спасать их детей, значит. Это на себя должно взять государство. И, конечно, поддерживать культуру, потому что, да, деньги это зло, но без денег, к сожалению, в наше время ничего не происходит. И филармония должна быть технически оснащена, на это нужны деньги. И для того, чтобы происходило какое-то вот такое движение международное, да, там обмен культурным, чтобы приглашать каких-то иностранных артистов, на это нужны деньги. Поэтому я бы хотела, чтобы во главе государства стоял человек, который умеет зарабатывать деньги. Иара аб Дараҭ иқәгылара уахәаԥшуазар, иара абри акультура, иара ус иуҳәар ауеит, иаԥсҭазаашьоуп. Ну, иара имацара акәӡам, нас, иара иаартны иҳәеит, иара қыҭа культура иҳәеит, қалақь культура, аха уи зегьы аԥсҭазаашьа. Ишынхо, ишынҵуа, убриоуп иаҳа иадҳәалан. Убри азын саргьы сиқәшаҳаҭуп, иара ажәа акультура ҳаԥсахыр ауеит, ҳара ҳаԥсҭазаашьа, аԥсуа иԥсҭазаашьа ҳәа иахьӡаҳҵар, сгәы иаанагоит, агха ҳауӡом. Избан? Избанзар, иара акультура ҵакыс иаҳҭо аҵас, ақьабз, иахьатәи аамҭа ҳхы шымҩаԥаҳго, аламыс, апату, аҵара-адырра, уи зегьы ԥсҭазаашьоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс ахьӡаҳҵар ауеит. Убри азын иахьатәи аамҭазы шәарҭарас иҟоу, нас ҳара аус ахьаҳуа шәарҭара хеилак ауп, еиуеиԥшым ашәарҭара, ашәарақәа ахьыҟоу аҳәынҭқарраҟны, ауаҩы дахьалаку, ауаажәлар ахьалаку, аҳәынҭқарра ахьалаку, убри ашәарҭарақәа ҭаҳҵаароуп, убыс ауп изызку ҳара аус ахьаҳуа. Нас сгәы иаанаго иахьатәи аамҭазы ари аганахьала ишышәҳәаз иқәгылақәоз зегьы иаҵыршьыз ашәарҭарақәа рбоит. Досу иара ишәарҭара ибоит. Иаҳҳәап, уажәы аҵара аганахьала, Ирина ишылҳәаз еиԥш, ацивилизациа иахьа иаҳзаанаго ашәарҭарақәа атәы Олег Нестор-иԥа иҳәеит, аб Дараҭгьы иҳәеит, иахьатәи аамҭазы иҟалаз абри ныҟәарақәа, миграциа ҳәа изҿу, убри иаанарԥшыз ашәарҭарақәа. Уи мацара акәӡам, сара иацысҵар сҭахуп, зегь раԥхьаӡа акәны аԥсуаа рзын иара абри ҳаԥсҭазаашьа аҟны шәарҭара дуны иҟалаз аԥсуа бызшәоуп. Иахьатәи аамҭазы урыс бызшәала акультура ануҳәа, аԥсуа культура, аԥсуа бызшәада уи узҳәаӡом. Аԥсуа бызшәа иахьа иқәӡаауа иалагеит, иаҳбоит иҟоу ишыҟоу, нас, Есма илҳәеит, иҟоу аҭаацәара, нас иаҳхарои ҳхәыҷқәа абызшәа рыздырӡом, аха уи ганкахьала диашоуп, илҭахуп лара лхәыҷқәа, лара лтәы роума, нас лара ус сҳәеит, еилышәкаа, Есма. Са исыздырам ахәыҷқәа шәымоу-шәымам, аха усгьы шәара ишышәҳәаз ала, шәара ишәҳәо убри ауп, ҳара ҳхәыҷқәа рҭаацәа ирзымдыруазаргьы, аҳәынҭқарра рхахьы иргарц убри дара аԥсуа бызшәа рҵара. Сақәшаҳаҭуп, избанзар, Иринагьы ишылҳәаз ала, иахьатәи аамҭазы уаҳа иауам мчыла, иаҵысшьуеит убри ажәа, мчыла аԥсуа бызшәа дҳарҵароуп ҳа ҳтәқәа. Иахьатәи аамҭазы уаҳа ҭагылазаашьа ҳамаӡам, мчыла анысҳәа ари лаба кны акәӡам, мамоу, ишахәҭоу иара закәан ԥҟарақәа рыла, еиуеиԥшым апрограммақәа рыла, еиуеиԥшым амаҭәарқәа ҿыц ирыдаҳгало ашкол аҟны, ахәыҷбаҳча, ашкол, аҵараиурҭа еиҳау рҟын, убри зегьы сақәшаҳаҭуп, убыс ҳцалароуп. Сгәы иаанагоит, Ирина, изныкымтәа абри азҵаараҟны ҳаиқәшәалоит, ҳаицәажәалоит, ҳаргьы ҳаҩныҵҟа ҳазхәыцуеит убри азҵаара, хаҭала сара ирыдызгалоит абра аус ҳаҟны иҟоу аиҳабырагьы, избанзар аԥсуа бызшәа азҵаара иуадаҩу ҳәа исыԥхьаӡоит сара, даараӡа иџьабаауп. Убри ауп исҳәо, уахь снеирц ауп, уи шәарҭара аҵоуп иахьа. Ҳара аԥсуа бызшәа ҳцәыӡуеит, нас абри ҳаԥсҭазаашьа, акультура ҳазҿу уи зынӡа хьаасгьы иумкыр ауеит, избанзар иара абызшәа иӡыр, иӡит иара ажәларгьы ҳәа ишәыԥхьаӡа. Убри азын ҳазхәыцроуп ишыҟаҳҵаша, иахьатәи аамҭазы мчыла анысҳәа, иҟоуп иахьа азакәан, аԥсуа бызшәа аҿиара азакәан, иҳадаҳкылеит 2015 шықәсазы, ижәдыруеит, сара аиҳабацәа шәыҟоуп, уаанӡа адепутатцәа шәыҟоуп, ижәдыруеит, аус шамуагьы ҳдыруеит. Усоуми, зегьы зыбзоуроу ҳара ҳхаҭа ҳауп. Аус аурц азын акымзарак аҭахӡам, мчыла убри ахәҭаҷқәа иаҳәо ҟаҵатәуп. Уи ҳалагар ааҵара, аҭаацәарагьы иргәаԥхоит рхәыҷқәа ирҵарц. Иргәаԥхоуп, избанзар аԥсуа бызшәада иахьа ганк, сҳәоит, ганк, ачынмаҵурахь узымнеир, ганкоуп исҳәаз. Абри кәаԥ, еилышәымкааи, ганк. Узымнеиуа уалагар, усҟан дара рҭаххарақәа убыс иҳаракхоит, аҭаацәарагьы, адуқәагьы ирҭаххоит, ирҵоит урҭгьы. Избанзар, ирҭахуп ачынмаҵура иахьа изҭахымда, шәазхәыци, убри ами ҳазҿу, зегьы иашьҭоуп. Ҳара 10 шықәса, 15 шықәса ҳаҩныҵҟа ачынмаҵура азыноуп иҳамоу еиуеиԥшым аимдаҭларақәа, ус ами, аицлабрақәа, аисрақәа зны-зынла, уи зегьы ами, убри азын уи сгәы иаанагоит ганкоуп, убри ҳарӷәӷәароуп. Нас даҽакы, убри аҩыза схахьы иааит хәыцра, сеилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳашԥазнеи иахьа ҳара ҳхәыцраҟны, уаҵәтәи ҳамш иацы иеиԥшхарц анаҳҭахха? Еилышәкаауа? Иахьатәи ҳаамҭа убыс ибааԥсуп ҳәа ҳахәыцуеит, уаҵәтәи ҳԥеиԥш азын иаҳҭахуп иацы ишыҟаз еиԥш иҟаҳҵарц. Убранӡа ҳнеит ҳара, иаҳзыцәгьахеит. Уи зегьы зыхҟьо ҳара ҳаԥсҭазаашьоуп. Уи зегьы сара жәакала инысҵоит, агәаҟра ҳҭагылоуп. Даараӡа агәаҟра ҳҭагылоуп убри аганахьала. Избанзар, ҳаԥсҭазаашьа, ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, уаанӡа Ирина ибҳәеит, ганк бымҳәеи, ани аныҳәаҿақәа. Уи ҳаздырӡом изакәу, аха ҳара џьара аинтернет аҟныгьы ианаҳҵеит, уҭалар иубоит убыс иаҭахуп ҳәа. Но я не хочу ограничивать. Беилыскааит, бы сара ганк ами исҳәо, ганкоуп уи, уи адагьы шаҟа ыҟои аганқәа. Аха убри мацара уҳәозар, уи шаҟа иара ҵак ду амоуп, аха ҳашԥазнеи? Ус мариала ҳазнеи? Ааи, уигьы ижәбои шаҟа иуадаҩу? Иаҳҳәоит ҳара ацивилизациа, ҿыц лагалақәа, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, еилаҳкаауеит зегьы. Избанзар, иҟоуп амилаҭқәа зхала иаанхаз. Аха урҭ амилаҭқәа ахааны абри аизыҟазаашьақәа, ажәлар реизыҟазаашьақәа рҟны рхала дырхәӡомызт. Ҳара аԥсуаа ҳахьынхо ҳҭыԥ убыс иҟоуп, ажәларқәа реизыҟазаашьақәа абра нас имҩасуан, еиуеиԥшым хәахәҭроума, еиуеиԥшым қәылароума, еибашьроума, убри зегьы убри аҭыԥ ус иҟоуп, имҩасуан убри, аизыҟазаашьақәа ҟамлар ҟалаӡомызт. Убри азын ҳара иара ԥышәарала убри аизыҟазаашьақәа рҟны ҳазымнеир ҟалаӡомызт. Ус анакәха, ҳара иара ҿыц лагалақәагьы ҳа ҳҟны иаанагон, ҳара ҳтәыгьы аӡәы игаргьы ҟалон, ҳара иҳамақәоу абзиарақәа, нас, абзиарагьы ацәгьарагьы. Зны-зынла ишәаԥхьахьеит аҵарауаа ирыҩуа, зны-зынла саҭамыз, аха ҳааигәара иҟоу ажәларқәа рзынгьы ирыҩуан, абри аԥсацәа рҟынтә иреицәоу дара иргеит ҳәа егьзыҩуазгьы ыҟоуп аҵарауаа. Ну, саҭамыз уажәы аӡәы игәы иаламсааит, аха ҳааигәара иҟоу жәлары. Исҳәом ахьӡ, нас џьара аӡәы иҳәоит, аха уи ҵарауаа ус ирыҩуеит. Нас иҟоу ацәгьарақәа ҳаҟныгьы ацәгьара иҳамам ирҳәон, аԥсуаарагьы ирымоуп ҳәа. Уи зысҳәо, аизыҟазаашьақәа аноу, усгьы акы маар ҟалаӡом. Аха Нестор-иԥа ишиҳәаз ала, жәытәнатә аахыс иаҳгоз иара ҳара шьаҭас иҳамаз, гәыцәс иҳамаз ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, аԥсуа бызшәа раԥхьаӡа иқәыргыланы ҳаанагеит иахьа, ҳара макьана жәларык иаҳасабла макьаназы ҳаҟоуп. Аха ганкахьала сиқәшаҳаҭӡам, ҳзыршәо иҳәеит, ага егьыҟам, аха ачымазароуп ҳзыршәо. Мамоу, ачымазара уацәымшәаргьы ауеит, уи ачымазара ахәшәқәагьы аарыԥшаахьеит иахьа. Аха абри ҳара ҳа ҳтәы анаҳцәыӡ, аԥсуа бызшәатәы ҳҳәахьеит, иаҳцәыӡхьеит, аиашазы, ақьабзқәагьы даҽакала ҳзырныҟәо ҳалагеит, убри азын убриоуп ҳзыршәаша, саргьы хаҭалагьы сацәшәоит, аха сара хаҭала соптимиступ, убри азын иҳалшоит ҳара иахьатәи аамҭазы ҳнапаҟны зегьы аагарц ишахәҭоу, аха ԥҟарала. Аҵыхәтәа ажәа убыс сҳәоит, сара ҿырԥштәыс иаазгоит Урыстәыла. Шәгәалашәо, иахьа хәымз ҵуеит Урыстәыла аконституциа аԥсахрақәа иала иҟарҵаз алагалақәа. Ара ақәгылаҩцәа ирҳәеит, адунеи аҟны иахьагьы иацәшәоит абри иҟалаз ҿыц цивилизациа азҵаарақәа рԥырхагоуп ҳәа Америка роума, егьырҭ роума. Ицәшәаӡом дара. Аурыстәыла иацәшәаны иахьа аконституциаҟны ианырҵеит абри аҭаацәара, классикатә ҭаацәара ҳәа. Шәгәалашәо, ахаҵеи аԥҳәыси реизыҟазаашьа, уигьы аԥсҭазаашьоуп, уигьы культуроуп, уи шаҟа ҳҳәар алшо абри аганахьала. Убригьы дара рконституциаҟны ианырҵеит, дара аҭаацәа классикала уазнеироуп ҳәа. Еилышәымкааи исҳәо уажәы? Традициатәы, классика традициала, убри традициатә ҭаацәароуп ҳәа. Уигьы адунеи аҟны иҟоу жәбоит, еиуеиԥшым аԥсахрақәа. Иаша иҳәоит Нестор-иԥа, убри иҟоу аԥсахрақәа ҳара иҳадаҳкылар ҟалаӡом. Уи шәарҭара дууп даараӡа. Абри ганк сҳәеит уажәы, ахаҵеи аԥҳәыси реизыҟазаашьа мацара. Еилышәымкааи иахьынӡанатә, уи иртатәны изысҳәои, аха Урыстәыла ишыҟарҵаз еиԥш, даргьы аҳәынҭқарра дууп, изыцәшәо ҳәа иҟоу ҳәа уазхәыцыр иабаҟоу, аха ҳаргьы ҳазхәыцны, сгәы иаанагоит, абри ҳара абри традициа, ҵасла, қьабзла, классикала, нас иаҳҳәап, иҟаз ажәытәала ишыҟоу, убри, убра ҳазхәыцны еиуеиԥшым лагалақәа ҳконституциаҟны иҟаҳҵаргьы, мап ацәыскӡом, сарзыразуп, сгәы иаанагоит, уахьгьы ҳазнеиуеит ҳәа. Сгәы иаанагоит, ауаҩытәыҩса ахдырра иоуны адунеи данықәлаз инаркны, ԥсабарала имоуп ҳәа аҭахра, иара дызусҭоу адырра. Уи икәша-мыкәша иҟоу, дызларыламҩашьаша хаҿрак имазарц иҭахуп ҳәа. Абри аиԥшымзаара агәаҳәара дарбанызаалак ицуп иахьагьы. Иҟалап убри агәаҳәара акәзар изхылҿиааз ахьӡ, ажәла, амилаҭ хьӡы уҳәа ауаҩы ихаҿра ашьақәыргылара иацхраауа атрибутқәа раԥшьгара, урҭ рхы изадырхәо иахьагьы. Сгәанала, убарҭ ауаҩы егьырҭ ауаа дызларылукаауа аҷыдарақәа имамызҭгьы, иара ихаҭаразын имоу агәаанагара аҽаԥсахуан. Абри сара соуп ҳәа ззиҳәо, ихаҿра знибаало еилыкка ибартә еиԥш, ихдырреи иԥсихикеи рҿы изышьақәгыломызт. Ажәакала, ауаҩы егьырҭ ауаа ихы зларыликааша ҭахрак имамызҭгьы, доуҳатә хҳаҭырқәҵаратә гәаҳәарак, хымҩаԥгашьак изышьақәыргыломызт, аныҟәгарагьы иҽазикуамызт. Иҟалап, убри аҭахра иабзоуразар абызшәақәеи аҵасқәеи амилаҭтә культурақәеи рышьақәгыларагьы. Убарҭ зқьышықәсала ишьақәгылаз ажәларқәа реиуеиԥшымра иахьагьы анаҩсгьы актуалра шрымац ирымазаауеит. Избанзар, иарбан жәларызаалак рхатәы традициатә культура ада рхаҿра еиқәхашьа амаӡам, рыхдыррагьы доуҳадахоит, иԥшшәыдахоит. Урҭ ахныҟәгареи ахыхьчареи аинстинкттә ҭахрақәеи рыда интереск рыманы изыҟалом. Убри аҟнытә, амилаҭтә традициатә культура хәы змаӡам малуп иарбан жәларызаалак рзын. Иахьа ҳажәлар маҷ ирхыҵәаз адунеи зегьтәи ацивилизациа дуқәа рымч, макьаназын еиқәханы иҟоу рхатәы милаҭтә культура ахәаҽырц егьагым уҳәартә, ашәарҭа ӷәӷәа, ауадаҩра ӷәӷәа иҭагылоуп. Убри инадҳәаланы иқәсыргыларц сҭахуп абри еиԥш азҵаара: нкылашьа амоума абри апроцесс? Иҟоума еиҳа ихеиқәырхагоу амҩа анылашьа ҳәа? Агәрагара сымоуп, егьа иуадаҩзаргьы, уи амҩа аныларазын алшара ыҟоуп ҳәа. Макьаназын иҟам аилкаареи аҭахреи роуп. Аха иҳамоу аҵарауааи аҟазарауааи, иара ус гәыблырак змоу ауааи рылшарақәа еиларҵар, хымԥада ирылшоит ҳажәлар ихеиқәырхагоу амҩахь рымҩахыҵра. Уи азын иаҭаху ҳәа сыгәы иаанаго амилаҭтә идеиа, аԥсуа даԥсуаны иԥсадгьыл аҿы деиқәхартә, ажәлар рхы-ргәаҟнынӡа анагароуп. Уи ҳәынҭқарратә программаны, ганрацәала иҭҵааны, закәанлеи, идеологиалеи, економикалеи аҵаҵӷәаҭаны, ҳажәлари ҳаиҳабыреи формалла акәымкәа, ҵабыргыла ирыдыркылартә, хықәкыс ишьҭырхыртә иҟаҵатәуп. Еилыскаауеит ари аҳәареи ауреи акырӡа шрыбжьоу. Аха ԥсыхәа змам егьыҟам рҳәон ҳажәлар. Иахьазын иҳәатәуп ҳажәлар рыгәҭа ишырацәахаз змилаҭтә хдырра лаҟәыз ауаа, азҳара ишаҿу агәкаҳаратә, деградациатә гәаанагарақәа. Ҳмаҷра иахҟьаны ҳара аҳәынҭқарра ҳзыргылом, ҳабызшәа ԥеиԥш амам, ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи ҳаамҭа иацныҟәом зҳәо. Абри атенденциа аԥыхшьас иҟоу, альтернативас ишьҭыхтәу ахықәкы ҳдоуҳатә культуратә хдырра аԥсахроуп. Уи, ҳәарада, ҳажәлари ҳаиҳабыреи ҭакԥхықәрала иазнеиртә еиҿкаатәуп, ихацзыркыша аусқәа анаукатә ҵаҵӷәаҭаны, аҳәынҭқарратә қәҵараны, милаҭтә идеианы иазнеиртә. Абраҟа ажәлар арыларҵәаратә ус аҿы алшара амоуп амилаҭтә театр. Уи иамазароуп иҷыдоу анапынҵа, амилаҭтә идеиа, ажәлар рхы-ргәы аҟнынӡа ҟазарала анагара, уи адгылара, агәаҳәара рызцәырнагартә аҟаҵара, рылшара агәрагара арзырхынҳәра. Маҷк сазааҭгыларц сҭахуп иахьазын аҟазара знапы алаку ауаа рҭагылазаашьеи рылшарақәеи. Абри зыӡбахә сымоу амилаҭтә культуреи амилаҭтә идеологиеи ҳажәлар ирыладырҵәартә қәнагала игәцараркыртә еиԥш аҟаҵаразын алшарагьы рымам, аҭакԥхықәрагьы рыдым. Сгәанала, урҭ ирыҭатәуп иахәҭоу ацхыраареи ахылаԥшреи. Урҭ ҳҳәынҭқарратә ҟазаратә коллективқәа зегьы неибеиԥшны ҳажәлар ирыларҵәатәу, ҟазарала ирызнагатәу ҳәа стратегиак рыманы, уи хылаԥшрак аманы, ҭакԥхықәрак азыԥҵәаны ҳәа иҟам. Уи адагьы, рус хаҭабзиарала иҳаракны инарыгӡартә еиԥш, уи азын иахәҭоу аматериалтә-техникатә лшарақәа рыманы иҟам. Ари аҭагылазаашьа рус хьысҳаны иҟанаҵоит. Ҿырԥшыс иаазгарц сҭахуп, аамҭала ҳажәлар ҳмилаҭтә доуҳатә культуратә хәышҭаара ҳәа изышьҭаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр иахьа иаҭагылазаашьоу. Иумбарц залшом аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзын уии ҳажәлари зынӡаск еимадаӡамкәан, иара азын ихадоу афункциақәа ирҿӡамкәан, аколлектив идеиак, хырхарҭак аҵаҟа еидкылаӡамкәан ишықәхаз. Уи аамҭала иамаз аҩаӡара есааира алаҟәра ишаҿу. Иахьа уи ажәлари аиҳабыреи рахьынтә иахәҭоу хылаԥшреи цхыраареи аманы ишыҟам убартә иҟоуп. Иазгәасҭарц сҭахуп, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ирылагӡаны абри аҭагылазаашьа ацәырҵра зыхҟьаз. Ҳҳәынҭқарра аԥсыҽреи ҳажәлар рҭагылазаашьа зҭагылаз амчымхарақәеи рхы иархәаны, Аԥыжәара ныркылеит амц интеллигентцәа, амц политикцәа, амц ҟазауаа уҳәа ирацәаҩны. Урҭ рхы иахәарц, рхыԥшеи рмали ирыздырҳарц азын ажәлар шьақәырӷьо ҳмилаҭтә культура, ҳмилаҭтә хдырра аларҟәра иацхраауа аҟнынӡа рымчхара наӡеит. Сгәанала, абри аҭагылазаашьа ҳажәлар шьамҭлаҳәны ирхьынҳалақәо иреиуоуп иахьагьы. Иара убас, дарбанызаалак илаԥш иҵашәартә иҟоуп ҳауаажәлар уарла-шәарла акәымзар, рхатәы бызшәа рхы ишадмырхәо. Ҳақалақьқәа ԥсыуа қалақьқәоуп рзуҳәартә ишыҟам. Ҳҿарацәа злаҳааӡо ԥсыуа ҵаратә системаны ишыҟам уҳәа, ҳаблақәа шааԥшуа, ассимилиациатә мҩахьы аиасра ҳшаҿу. Сгәанала, ажәлар ирбо, еилыркаауа, изхьыԥшуа, ажәакала, ԥызара рзызуа ахеилакқәеи аҳәынҭқарратә организациақәеи ыҟазароуп. Иахьа ҳажәлар абри еиԥш аамҭа уадаҩ ианҭагылоу, рхагәрагара анырцәмаҷу, рԥеиԥшымҩа еилыкка ианырымбо, абри аҭагылазаашьа ралгара, рҵас, рбызшәа, ркультура, ркультуратә хдырра аиқәырхарахь рхьарԥшра зылшо иреиуаны исыԥхьаӡоит ҳмилаҭтә театр. Амала, ҳәарада, уи иаҭатәуп алшарақәеи амилаҭтә идеиа ажәлар арыларҵәара азын анапынҵақәеи. Иадҵатәуп иара убас аҭакԥхықәрагьы. Сара зегьы ирыцку акы акәны сахәаԥшуеит, аҿар рдунеихәаԥшышьа иашаны ашьақәыргыларазын агәыбылреи аинтереси адыркра. Ирмилаҭтәу, ҳәарада, иаԥсаны иҟоу аныҟәгара ргәы зыҳәо иҟаларц азын ицхыраагӡаны сахәаԥшуеит иҵабыргу, иҳараку амилаҭтә театртә ҟазара. Амилаҭтә ҟазшьа, амилаҭтә хдырра зхылҿиаауа, сгәанала, ҳқьабз, ҳҵас, ҳҭаарых, ҳабызшәа, ҳфольклор уҳәа ирылҵны ауаҩы ихдырраҿы иеизыкәкәо аилкаареи анырреи роуп. Убри атеатртә ҟазара ззыманшәалоу усны исыԥхьаӡоит. Олег Нестор-иԥа абри иҭҵааратә усумҭаҿы ишазгәеиҭаз еиԥш, ажәларгьы акультурагьы рышьақәгылара еиларсуп. Амилаҭтә культура мырҿиозар, ажәларгьы милаҭтә ҟазшьала хеиқәырхашьа, еизҳашьа рымаӡам. Аха ԥхьагылара ауҭар ауеит амилаҭтә профессионалтә культура аизырҳара. Иахьатәи ҳкультура амаҵ азызуа ҳәа иҳамоу аорганизациақәа рҭагылазаашьа ҳажәлар рдоуҳатә культуратә проблемақәа асаркьеиԥш ирныԥшуеит. Ҳаамҭеи ҳҭагылазаашьеи рҿаԥхьа хықәкыла профессионалтә знеишьала иҳаамҭанытәу атехнологиақәа рхы иархәаны урҭ апроблемақәа ирҿамгыларада мҩа ыҟаны избом. Иахьатәи амилаҭтә ҟазаратә коллективқәа ҭыҵшьа змам амацәаз иҭакымхарц азын амҩа рыҭатәуп аҟазара злоу аҿарацәа профессионалцәа. Ҳарҭ убри аус аҿы ԥышәак змоу урҭ амҩа иаша иқәҳҵозароуп. Еиԥҟьара имоуроуп аҟазаратә биԥарақәа реимадареи реиҵааӡареи. Убри еиԥш алшара ҳарҭозароуп ҳапроблемақәа иашаны рыӡбара зыхәҭоу, урҭ аколлективқәа знапхгараҿы иҟоу ҳҳәынҭқарратә структурақәа. Иҟалап, амилаҭтә проблемақәа хьаазго ауааи ахеилакқәеи урҭ разнеишьа иацклаԥшырц рыхәҭазар, ианахәҭоу аҭакԥхықәра рыдырҵозар. Сгәанала, шьҭа еилаҳкаарц ҳахәҭоуп аекономика ашьҭаҵреи азакәантә система арӷәӷәареи аполитикатә еиҿкаарақәа рҳәареи рыла еиқәырхашьа шамам амилаҭтә хдырра. Аха урҭ ирылшоит аҵарадырреи аҟазареи амилаҭтә интерес ахь ирханы рышьҭыхра иацхраар. Убри иабзоураны иалыршахар ҟалоит амилаҭтә хдырра архынҳәра. Анаҩс иазгәасҭарц сҭахуп аԥсуа ҵас актуалра шалоу, уи аилыҟәшәара аҭахызаргьы, адоуҳатә ҳаракырахь ушьҭызхуа акакәны ишыҟоу. Сара сеилкаарала, аԥсуа ҵас ала ауаҩы дахьыҟазаалакгьы, инапы злакызаалакгьы, ихы мҩаԥигозар акәын аԥсабареи ауаҩи анцәеи изыразхартә еиԥш. Иԥсҭазаашьа зегьы ритуалтә ҟазшьала дацклаԥшны дазхәыцны имҩаԥигон. Ари ауаҩы аԥсҭазаареи гармониала еидызкылоз, еинзраалоз дунеихәаԥшышьан. Олег Нестор-иԥа ишазгәеиҭаз еиԥш, аԥсуаа иныҟәигон ихадаз ҩ-зҵаарак: аԥсуа культурала ихатәы ԥсҭазаара аиҿкаара, аҩбатәи еицамккәа абри акультурала еиҵагылоу абиԥара рааӡара. Сгәанала, ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьа иаҳнаҭом џьара-џьара адәахьтәи аформақәа реиқәырхара, аха хымԥада иалшоит уи акультура гәаҭала аиқәырхара, убри аҽазышәара зыхәҭоу акоуп хымԥада. Амилаҭтә хаҿра аиқәырхара амилаҭ рԥеиԥш аазыртуа мҩоуп. Араҟа сгәанала иҟаӡам даҽа мҩакы. Убри анагәцара ҳамкы, ҳажәлар ԥеиԥшдаха ршауа иазхәыцтәны исыԥхьаӡоит. Насгьы, қәнагала ажәлар ргәы иалсыртә, иазхәыцыртә еиԥш аразнагашьа ҳҽақәҳаршәароуп. Абри хьаасгьы, гәыблырҭасгьы ҳажәлар ирызҭарц зылшо раԥхьа игылоуп ҳәа агәаанагара сымоуп атеатртә ҟазара. Ҳажәлар ирҳәоит, абла акгьы абаӡом, агәоуп избо ҳәа. Абри амилаҭтә проблема ду ҳажәлар рхы-ргәаҟнынӡа ҟазарала ианҳазнага, агәра ганы сыҟоуп убри ала урҭ рхы ишарҭо даҽа ҭоурыхтә шанск. Дарбанзаалак сыԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, зегь раԥхьаӡа иргыланы идыруазароуп ихатәы бызшәа, идыруазароуп иабацәа ркультура, аԥсуара ҳәа ҳазҿу. Урҭ руак ҳацәхьаҵны, икы-еиҳа аԥыжәа раҳҭо ҳалагар, аҩбагьы ҳцәыӡыр ҟалоит. Иахьатәи адунеи аҟны имҩаԥысуа аҽыԥсахрақәа, ҳәарада, ҳаргьы ҳазырцәцаӡом аԥсуаагьы. Иаҳҭахы-иаҳҭахым иаҳхьымсыр ҟалаӡом, аха уи иаанагаӡом ҳара ҳтәы мап ацәкны, атәымуаа ртәы ҳадҳкылароуп ҳәа. Уаанӡа ҭоурыхла иаҳдыруеит аԥсуа жәлар ианакәызаалакгьы атәым иқәнагалоз амилаҭқәа дара ирымаз абзиарақәа ирацәаны акәымкәан, маҷк дара рхатә культура шҟа иацҵаны иҟарҵон, ркультура иаҳагьы идырҭбаауан, идырбеион. Убриоуп иахьа уажәраанӡагьы ҳара ҳдинхаҵара, аԥсуара ҳәа ҳазҿу, ҳжьырақәа, иахьа уажәраанӡагьы еиқәырханы изхы ҳамоу, ҳахдырра, аҩаӡара, аҳаракра ауп изыбзоуроу. Аха иахьатәиала иаҳҳәозар, аԥсуа бызшәа аганахьала сызқәшаҳаҭым рацәоуп. Аҳәынҭқарра амацара иаҳнарҵароуп ҳәа ҳамхәыцроуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭаацәа рҟынтә ицароуп аԥсуа бызшәа. Аҭаацәа рҟынтә инымцалакгьы ашкол аҟны апроблемақәа еиуеиԥшым цәырҵоит. Избанзар, акласс аҿы ахәыҷқәа ирацәаҩны итәоуп, издыруа, изымдыруа ҳәа уажә иаҳҳәап, ақыҭа школқәа рҿы, нас еиҳа ибзианы издыруеит азы ақыҭа школ аҿы издыруа, изымдыруа ҳәа еилыхны хаз-хазы арҵаратә процесс ҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Ус еиԥш аҭагылазаашьа аҟаҵаразы иаҭаххоит даҽа штатк. Уи аҩыза маҷк иуадаҩуп, убри аҟнытәи уамашәа иубаратәы иахьа ақыҭа школқәа рҿгьы иаҳԥылоит аԥсшәа зцәуадаҩу ахәыҷқәа, ақыҭа иааӡаз, аԥсуа ҭаацәарақәа ираӡаз. Уи, ҳәарада, изыхҟьо ателехәаԥшра, амультфильмқәа иахьахәаԥшуа зегь раԥхьаӡа иргылан. Аха аҭаацәеи арҵаҩцәеи рҳәоу кны, ражәа кны еидгыланы аус анырымуа, усҟан хнырҳәышьа змам апроблема ԥхьаҟа иалҵуеит. Амни аӡәы аурысшәа ззымдыруа, икласс аҿы итәоу зегьы аурысшәагьы ирҵоит, иара ихала аԥсшәа идырҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалаӡом, иахьа убас иҟалеит. Аха иахьа уажәы аҿырԥштәыс Џьырхәа ашкол ааганы исҳәозар, ҳашкол аҟны аҭаацәеи арҵаҩцәеи аимадара бзиаӡа ҳабжьоуп. Есымчыбжьа аҭаацәаратә комитет алахәылацәеи арҵаҩцәеи еиҿцәажәоит, иҟоу проблемақәа, избанзар, хаблыгь иҟоу проблемоуп ҳара ҳҿгьы иҟоу, иҟоуп хәыҷык имӡырҩроу, аҵара аҵара зҭахым, уҳәа абас еиԥш иҟақәоу акатегориақәа алхны аҭаацәеи ҳареи ҳаицәажәоит, аимадара ҳамоуп, мчыбжьык, ҩымчыбжь рыла апроблема ҳаӡбартә еиԥш ҳаҟоуп. Уи инаваргыланы есшәахьа, аурокқәа ирылагаанӡа 7 минуҭк загу, Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн, ԥсышәала, ҳәарада, амузыка аҵамҵаӡакәа, ахәыҷқәа актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа ирҳәоит агимн. Уи агимнгьы нас ҳахьақәшәалак иаҳҳәаӡом, хазы иалхны афоие ҳамоуп. Џьырхәа аҵеицәа фырхацәа рсахьа ахькыду, уаҟа, ҳәарада, хазы стенд ҳамоуп, Владислав Арӡынба дуӡӡа изку. Абас афырхацәа ирыҵагылан ауп ишырҳәо, Аԥсны аҳәынҭқаррагьы иман. Уи анаҩсан, уажәы хаҭала сара арҵаҩцәа зегьы ирасҳәоит, нас амаҭәар амҩаԥгарагьы, аҵараҵарагьы егьакәуп, аха аҵараҵара мацарала иахьа ахәыҷы даҳзааӡаӡом. Зегь раԥхьаӡа иргыланы уаҩышәала, аамысҭашәала ахәыҷы дааӡатәуп, насоуп адырра иҭара ҳаналагаша. Убри аҟнытәи аурок аҟны излауоула 3-4 минуҭ иагымзаргьы, аԥсуара аганахьала, ааӡара аганахьала, ахымҩаԥгашьа аганахьала аамҭа иақәдырӡратә еиԥш, абас еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Уажәы иахьа нас аҵара аминистр излаҳадырҵаз ала, аԥсшьара аамҭа 10 минуҭки 10 минуҭ ҳамоуп. Уи 10 минуҭкгьы баша ахәыҷқәа адәахьыҟа иҩуа, ихәмаруа аамҭа ҳарӡӡом, арҵаҩцәа еиҩш-еиҩшаны смена-сменала изырҳәо еиԥш, ахәыҷқәа еиуеиԥшым атемақәа рыла аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгоит. Убас еиԥш школ цыԥхьаӡа иҟаҵатәуп абызшәеи акультуреи амырӡра азыҳәан. Акультуратә анаҳҳәа иахьа иаҳбоит, иҳаҳауеит маҷк ҳдинхаҵарагьы, ҳдинхаҵара ҳзызҿу нас ажьир роума, еиуеиԥшым анцәарныҳәарақәа роума, ирацу аныҳәара амҩаԥгашьоума, зынӡаск иахәҭоу анормақәа ирықәшәо ҳәа иҟаӡам. Нас шьоукы-шьоукы уамашәа ирбоит, ацуныҳәа ҟаҳҵан, аха ақәа ҳзымлеиӡеит, аамҭа аныҳәара ҟаҳҵан, аха амш изаҳҭахыз еиԥш иҟамлаӡеит ҳәа. Избанзар, иара ишықәнаго еиԥш иҟаҳҵаӡом. Даҽакгьы, иара аныҳәаҩгьы, аныҳәаҩ ҳәа зырҳәоз ацқьа иакәын, ауаҩы зегь рыла дыцқьазар акәын, имамзар акәын агра, агра ҳәа сызҿу иҭаацәа рганахьала зегь рыла дыцқьаны, дҿырԥшыганы ижәлар рҿы дыҟазар акәын. Аха иахьа иҟаӡам уи аҩыза. Ааи, зегь рыла дҿырԥшыган дыҟазар акәын, аха уи аҩызагь ыҟаӡам, маҭәа шкәакәала ҳәа ишәҳәозгьы, уигьы иныҟәзымго даараӡа ирацәоуп иахьа. Иара убас аԥсуара атәы зҳәо жәпаҩык аҿар еиҳарак изазымӡырҩуа ҳәа сгәы иаанаго, иара ақыҭараҿоума, ақалақь аҿоума, зегь реиҳа аԥсуара иҟалап, уажә зегь еидкылан исҳәаӡом, нас аӡәык-ҩыџьак рҿы шәаргьы шәԥылахьеит, зынӡаск аԥсуара иацәыхароу, аԥсуара ныҟәзымго дгыланы ахәыҷқәа рҿы абри абас иҟашәҵароуп, аԥсуара ныҟәыжәгароуп ҳәа аниҳәалак, ахәыҷқәа иӡырҩӡом аӡырҩцәа. Иара убас абызшәа шәҵароуп ҳәа изҳәо иара ихшара ианырзымдырлакгьы, аӡырҩцәагьы иара ихшара ирыздырӡом, избан сара исҵараны сызхаҟоу ҳәа ирҳәоит. Дарбанзаалак уи убри аҟнытәи аиҳаби аиҵби рыҟны иҟоу аимадара иамазароуп ашьаҭа иӷәӷәаӡаны, акы азоуҳәо иҟны уҿырԥшыганы уҟазароуп. Уанынидҵлакгьы уашьҭахь иара изҳәогьы дыԥсаӡам, изхасеиҳәеи ҳәа имҳәаратәы. Ҳҿы ӷәӷәаны ҳцәажәаларатәуп, егьыс маҭәарк аҳасабала аԥсуара алагалара ашкол аҟны сақәшаҳаҭӡам. Избанзар, аԥсуара маҭәарк аҳасабала иалаҳгаларатә еиԥш аҭагылазаашьа анцәа иҳаумҭан. Аиеи, избанзар, усҟан ашәҟәахьы иаҳгоит ауп, ахархәара ашҟа иҟалаӡом, аха еиҳа еиӷьуп амаҭәарқәа рыҟны ихынӡау аҭоурых ыҟоуп, аԥсшәа ыҟоуп, алагарҭатә классқәа рҿы иҟоуп, иҟоуп агеографиа, ихауо аԥсуара акультура атәы аҳәара иахьынӡазалшо. Уажәы ҩыџьа аишьцәа рышьтәашьышьа шеиԥшым еиԥш, ҳәарада, арҵаҩцәагьы рҳәашьақәа еиԥшхаӡом, рызнеишьа еиԥшхаӡом, аха ахәыҷы ианиҳалак есыҽны ашкол аҿоума, ауниверситет аҿоума, иара баша аилазаараҿоума, аӡәы итәы аӡәы ииҳәо имаҳаргьы, даҽаӡәы ииҳәо иаҳауеит. Убас еиԥш ҳазегь ҳажәа еибаҳамҭар, абызшәа амацара ҳахьынҳало, акультура амацара ҳахьынҳало, уи акгьы ҳзалгаӡом. Насгьы абызшәа аӡуеит, аԥсуа бызшәа ҳәа ирҳәо, абригьы зынӡаск сақәшаҳаҭӡам, избанзар аԥсуа бызшәа иаҳбоит аҵыхәтәантәи 10 шықәса раахижьҭеи акырӡа аиӷьхара еиҳа иаҿуп, иҟалап уи модак аҳасабала аҿар ирыдыргалозаргьы уигьы цәгьаӡам, избанзар ахәыҷқәа есааира аԥсышәала ицәажәо рхыԥхьаӡара иазҳауаны избоит сара хаҭала, аҩра аганахьалагьы нас иаҳбоит ҿыц аҩра ахьызхо ԥызшәа апоезиахь, апрозахь аҿарацәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Ахаҭабзиаратәы акәӡам, араҟа рхыԥхьаӡара маҷӡам, уи иаанаго аԥсуа бызшәа аԥсы ҭоуп, ԥхьаҟа ицоит, иҿиоит ауп. Гифа, ус бҳәеит бара, уа абри иааит Џьырхәа, Џьырхәа нас ақыҭа ҩаҟара идуума уажәазын, абри иааир ҟалоит, аха иааишьа змам Аҟәа ҳауп. Сара абна хәыҷы дҭоуп, акаҿы дтәоуп. Зны-зынла лгара сықәшәоит, убра сымнеикәа ԥыҭк сықәындаз ҳәа. Убра инеиуа анацәа, изнеиуа абри аҵк ҿыцқәа иаархәаз еибадырбарц инеиуеит, рхәыҷқәа аадәылҵит, ԥсышәак дырҭшәом, сара уи, са амч сымазар, рхәыҷқәа зегьы-зегьы аҩныҟа ижәга ҳәа расҳәон, мамзаргьы рхәыҷқәа рымхны. Уара уа аҩны. Ус раҳәшьцәа, Гена, иргоит. Ирга, ирга. Нас, нас закәи? Ирга, сара ахәыҷқәа рыцҳауп. Ахәыҷқәа рыцҳауп, сара уажә ҿырԥшы иаазго, нас ииашаӡамзар ҟалап, аха ахәыҷқәа акымзарак рхараӡам. Ахәыҷы егьи абаҳчахь дныҟәоит. Ажәеинраала, уаԥхьама ажәеинраала анысҳәалак, саԥхьар, даду, ирзеилкааӡом, урҭ аԥсшәа рыздырӡом, иҳәоит. Ахәыҷы дрыцҳахәха даауеит. Лылахь еиқәшьшьы абас дҭатәоуп, абаҳчахь лылахь еиқәшьшьы дҭатәоуп смоҭа, амашьына. Иҟалеи, абыхьи, ари, абыхьи, сҳәоит, илҳәом, илҳәом. Сара аӡәгьы сиҭахӡам. Избан уи шықәсык аарцәа, избан сҳәан. Ԥсышәала шәцәажәа ҳәа расҳәан, зегьы-зегь сызгәаан, сызгәаауеит, аӡәгьы сиҭахӡам ҳәа ахәыҷы дышҵәыуарадоу. Сара мчыла акымзарак аҩны ахәыҷқәа аԥсшәа дсырҵаӡом. Иамур рани раби зны-зынла урысшәала ианцәажәо, дара ахәыҷқәа ирарҳәоит, шәымцәажәалан урысшәала ҳәа. Ну, ирҵеит, ус иҟалеит дара, жәак, арахь нас изыцәшәо, абарҭ аԥсуаа зыцәшәо. Уажә ааигәа анахь атеатр ахь днеин, егьин абра ахәыҷы, уи дхәыҷцәоуп, егьуп ҳҳәан, уи даҟәаҳхуазар акәхап, аха, ну, урысшәала илацәажәон убра џьара. Уара ибзиахәха аурысшәагьы лҳәозаап, са исыздырӡомызт, иабалҵеи ари? Аурысшәа рымҵар ҳәа баша шәымшәан. Аурысшәа иахьахәлаанӡа иара иахьӡуи ани амультфильм аума, егьума, сара усазҵаауазар иаартны исҳәо убри ауп. Убраагьы, убри ашкол аҟынгьы, уи ашкол мацара акәхарым, уи зехьынџьарагьы иаазар ҟалап, хәыҷык ахшыҩзышьҭра зырымур ҟалаӡом аиҳабыра. Цас ҳәа, ну, ус аԥсуа школ далгар, 10-тәи ашкол далгар, 10 рҿы даннеилак, нас ирыҳәан, егьин хәбаны иҭаны, нас ҽаџьара Урыстәыла аадыршьҭырц азыҳәаноуп, аԥсуа школ далгеит ҳәа, ауп ахәыҷы акәымзар, ахәыҷқәа рыцҳами, арҭ, ирыцҳашьаны аҵәуара сакуеит ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа ззымдыруа анызбалак. Ранацәеи рабацәеи, сара усазҵаауазар, Аԥсны ада ԥсыхәа ыҟаӡам, ажәытә Урыстәыла, ҳара, ара ус иҳәеит, уаҵәтәи ус ирыцҳарахеит иҳәеит. Уаҵәтәи амш ҳԥеиԥш ҳазхәыцуа, иацы ишыҟаз еиԥш, ус иҟаландаз ҳәа ҳҳәо аҟынӡа ҳнеит иҳәеит. Сусазҵаауазар, иацы иҟаз зегьы-зегьы аҵәаӷәа хьшьны, изакәызаалак аҵәаӷәа аахьыршьын, уи аҭыԥан идыргылаз ҳәа акымзарак сымбаӡеит. Ну, нас шәҭадыртәеит абри акомпиутер шәҭатәоуп, ателефонқәа шәкуп акәымзар, ишәымырхыз, иаԥсоу ишәнаҭаз ҳәа акгьы сымбаӡеит сара, акгьы ыҟаз. Убри аҟынтә уи ацивилизациа Олеггьы даӷоуп, егьуп, аха ацивилизациа уи иара уҭахы-уҭахым, иара ашьшьыҳәа иаауеит, иара уҽоуҭар аӡы уаман ицоит акәымзар, иара иаауеит, урҭ аӡәгьы даҵахаӡом, аԥсыуа хәыҷык дахьнеихьоу, ашәаҳәароума, акәашароума, ицлаброума, спортума, дахьнеихьоу зехьынџьара актәи аҭыԥқәа го иаауеит, абаҩхатәра рымоуп. Избан? Избан ҳхәыҷқәа зыбжьаҳхуа? Са усазҵаауазар, ажәытә ишыҟаз Урыстәыла ахь сеиҭаиасуеит. Пушкин дзылгаз алицеи еиԥш иҟоу. Ну, ара алицеи иахьӡуп, интернат, аха ахәыҷқәа рҭаацәа аламала ирымбо, хыџьара, Гәдоуҭа араион Ацандрыԥшьоума, Очамчыра аума, абра Аҟәоума, Аҟәагьы иҟоуп уи ашкол, аха уа шьҭа еиларԥсаны, иаабац школны иҟалахьеит, ус акәымкәа, ахәыҷқәа убри умааӡар ада ԥсыхәа амамкәа, убри, уи апроблема, еиҳау апроблема ыҟаӡам. Уажәы Кәтол ақыҭан иҟаз исгәаламшәо, абри бгәаламшәо Кәтол ақыҭан ишыҟаз, иреиӷьыз ансамбль, иреиӷьыз аспорт, аҽы, ну, иаареиӷьыз зегьы-зегьы ыҟан, астипендиа рыҭаны аҵарахьы Котик Ҵанриа дналаҵан, Вова Агрба, астипендиа рыҭаны аҵарахьы ирышьҭуа, зынӡаск ҽакы ыҟан, ауаа бзиа ишԥеибабоз? Еицхыраан ак дыргылон, ак ҟарҵон, убри зԥырхагахаз сеилыскаауеит, нас ауаа еимырптәын, уара иааирц азыҳәан ауаа еимырптәымыз еимдартәит. Еибабаны инымхо, аӡәк иргылар егьи дақәшәиуа. Ус акәымкәа, аӡәы акы ргылара даналагалак, егьи днеины дицхраауа, егьи абри иҟаз зегьы, зегьы, зегьы. Уаҵәы ҳахәыцуазар, иацтәигьы акахьы ухынҳәыр, уи иашазар ҟалап. Ашколгьы центрны иҟалароуп ақыҭаҿы. Ашкол ахьыҟам аизысҳәо, ашколқәа иаарҟәаҵын, уажәы Кәтол, егьи абас ашколқәа иҟоуп, ус руашәа ирымоушәа, аха ани амашьынақәа змоу егьи аҭаацәа хәыҷык, рхәыҷқәа ани аинтернат аҿы иганы убра аҵара аддырҵо. Аԥсуа школқәа каҳаит. Ашкол анаҟамла, ақыҭа аҟны, ақыҭа ҟалаӡом, ақыҭа ҳәа акгьы ҳзеиқәырхаӡом, аԥсуа бызшәагьы ҳзеиқәырхом, акгьы ҳзеиқәырхом. Ииашаны иҟаҳҵазар ҟалап, шәахьаахԥхьаз агәра згеит сара, аиашаз ишәҳәаз ибзиоуп. Ҳаргьы иҳахәоит, шәаргьы ишәыхәоит, ҳажәларгьы ирыхәоит, ҳҳәынҭқаррагьы иахәоит, ҳтәыла иахәоит ҳәоуп са ишеилыскаауа. Акызаҵәык иазгәасҭарц исҭаху, ҳара абри иахьатәи ҳаицәажәара раԥхьаӡатәи шьаҿоуп. Ари ашьаҿа иацлароуп егьырҭ ашьаҿақәагьы. Иара ажәагьы ишәыдызгалаз, убра ахацқәа ирҭакуп, ари социалтә диагнозуп. Амедицинаҟны иҟоуп, адиагноз ҟамҵакәа аҳақьым ачымазаҩ ихәшәтәра напы аиркӡом. Ҳара иахьа, аиашазы, ачымазара ӷәӷәа ҳкны ҳаҟоуп, иҿкит. Насгьы ишәарҭоу абраҟа, иара абри авирус ҳәагьы абыржәы иҿыцны игәаралаз, ауаҩы ицәеи-ижьы иалазар ҟалоит иара изымдыруа. Абра ҳара иҳамоу, зыӡбахә ҳамоугьы ачымазара, зегь ҳәарас иаҭахузеи, иҳамҳәаӡеит, ҳәашьагь ҳамаӡамызт. Аха иаҳзеилымкаауа, абри ачымазараҟны иаҳзеилымкаауа рацәоуп. Абри агәра шәсыргоит сара, избанзар, ҳара дҳамаӡам аԥсуа психоаналитик. Егьырҭ зегь ҳамоуп. Шаҟа бҭаху академикцәа ҳамоуп. Шаҟа бҭаху ахьӡқәа аӡәы имшира азыҳәан ааԥхьаратә аблеҭ сзынаиҭит. Нас иҳәеит, иуоума иҳәан, исоуит сҳәеит. Нас унеиуама иҳәан, мамоу, макьана сыздырӡом, избанзар, аԥхьара саҿуп сҳәеит. Даҟьак ахы нырган аҵыхәа аҟынӡа абри имоу, иҟаиҵахьоу, ииҳәахьоу зегьы, ахьӡқәа имоуп, алауреатрақәа имоуп, сеидру иҟоу зегьы убри иануп. Зегьы. Даҟьак ыҟоуп. Уи шысхызгоз ачмазараны даҽаӡәгьы иааишьҭит, уаҟагьы даҟьак ыҟоуп. Абри иаҳнаҭо. Баграт Шьынқәба рыбжа-еиҭабжа имаӡамызт ахьӡ. Ахьӡқәа урҭ. Народный поэт ҳәа дыҟан, и всё. Аиеи, Дырмит Гәлиа, народный поэт, и всё. Уаҳа акагьы имаӡамызт. Уажә иахьа ашәҟәыҩҩцәа алитература ҳамаӡам иахьа, иахьа ииз. Асовет литература ауп иҳамоу, аха уигь каҳажьит. Лана иҭабуп, усҟан иҳабжьыбгаз, усҟан ибҳәаз, бӷьаҵәыӷьаҵәуа ибҳәаз убри аҽны, аиаша басҳәап, сгәаҵаҟынӡа инеит. Бара бакәымзар, иахьатәи ҳаиԥыларагьы ҟалашьа амаӡамызт. Ари ихацырку усуп, наҟ-наҟ иаҳзынагӡозар аабап.